Mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime. Hezwo ḽo kovhela a vha ḓi vhudzise vhone vho dzula hanefho vha hanefho hune vha vha hone vha kha zwezwo zwine vha kho ita zwone uri vho livha gai, vho livha gai vho rulani vho ri ro livha gai ṅwaluvhomba ndi khou zwi vhona u bizi badi u bizi badi u khou tsa a tshi gonya a khou ṱoḓa vhuyo mara mbudziso ndi ya uri hune a khou bva hone u a hu ḓivha naa, wa hu ḓivha naa. Vho Mukona vha ḓi vhudzise vho dzula vha hanefho uri zwavhuḓi vhuḓi iyi noni nḓila ye vha i fara iḽinoni gondo ḽine vha vha khaḽo ḽa ḽa hone vhutshilo vha khou ya gai vha khou ya gai vho ramuofisi ri a tea u ḓi vhudzisa uri ri khou ya gai zwavhuḓi vhuḓi ro fara yone na heinoni nḓila vho Maps vho Thabo muṱanuni a ri khou sokou tonga zwiḓumbumukwe na tshiḓumbumukwe tshiḓumbumukwe mashudu a tshi na u nga si tori tshi na vhuyo ngori wa tshi tshi sedza nyana zwa zwino khetshi tshi ḓo vha tshi khou a devhula u tshi to sedza nga ngei thungo khetshiḽa tshi khou dovha hafhu tsha ṱuwa tshanga tshi khou ya vhukovhela nga u to ralo ndi uri tshi tshi shandukisa hune tsha khou ya hone hai nga tshifhinga tshiṱukuṱuku nga tshikhathi tshi sa vhuyi tsha dzhia na tshifhinga vha ḓo wana tsho no sokou tou vha huṅwe na huṅwe hetshinoni tshiḓumbumukwe hapfhi hai a ri ḓivhi vhuyo vhuyo a ri nga vhuḓivhi ri sa ḓivhi hune ra khou bva hone mashudu hapfhi a tshi hafhaḽa papatile a ita no amba na zwo uri u ḓivha makhulu ndi u vhudzwa u ḓivha makhulu ndi u vhudziwa nga maanḓesa ri tshi khou sedza hone vhuyo ngori thi ri riṋe ri matavhi na mashudu a muri muhulwane ri matavhi riṋe ri tovha matavhi zwiṅwe zwa hone miṅwe ya miri ine ra khou ralo u bva kha yo mashudu ndi mihulu ine uri u ḓivhe hune he ya ṱoka hone midzi heinoni miri zwi ḓo ri ḓurela u ita zwiḽa zwo dzula fhasi ha zwino na vhomakhulu zwi ḓo ri ḓurela u dzula fhasi na makhulu ra ralo u vhudziwa ri ḓo tea uri ri sendele tsini na havhanoni vhaaluwa vha vho riṋe vha vhe vhone vhane vha ri vhudzavho nga ha ḓivhazwakale ya lushaka lwashu. Vhone arali vha tshi ḓi fanela na vho mvelele vha mukalanga vha munyanya mukalanga nda tea u ḓivha zwori izwi hu tshi khou pfhi riṋe ri vha vhakalanga vha nya vha ha Nyamutsanga davhi vha vhutambe tambe ḽinoni davhi u sa khou ḽi fare wa sa ḽi farelela u tshi nga tea uri u we zwavhuḓi vhuḓi izwinoni zwithu zwi tshi khou bva gai ri tshi khou bva gai hone zwo dovha hafhu zwa ḓa ngani uri ri ḓi wane ri khou vha vhathu vhane ra to ḓivhelwa hezwinoni ngauri arali vha nga to zwi sedza kha tshaka hedzinoni kha lushaka kha tshaka dzashu dzoṱhe ndi tshi khou amba uri kha muṱa wavho hafho hune hune vhone vha pfhi vha bva hone mutuponi wavho a ri ri kha mutupo mashudu kha mutupo wavho mutupo wavho a u ngo soko to pfhi ho soko to dzuliwa pfhi ri kho to ita a ri ite a ri ite mbambe iṅwe khe ri ri vhathu ḓani ya ni ṅwale ni ite ni vete vete fhaḽa na fhaḽa ni ḓe na no no ṅwala ṱhamusi tshikhoḓo tshine na khou vhona uri tsho fanela riṋe sa vhanyayi kana tsho fanela riṋe sa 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 vha phuma ngo to ralo. Hezwinoni zwithu hu na zwe zwa takuwa hone ende zwi tshi khou takuwa hone hu na zwe zwa sedziwa hu na zwe zwa sedziwa havhanoni vho ri rangaho phanḓa hu na zwe vha vhona mashudu a si mafhungo o sokou pfhi zwo sokou tou itelwa u bva mulanduni hezwinoni zwithu. Ndi tshi khou ri kha vhathu vhoṱhe ri khou ni ṱanganedza kha tshipiḓa tsha vhuṋa ndi tshipiḓa tsha vhuṋa hafhanoni kha mvelele na maitele mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime a vha tshili vhone vha vhoṱhe ndi zwine riṋe ra tenda zwone hafhanoni kha mvelele na maitele uri hovhunoni vhutshilo ndi mutingati ri to farisana mashudu mashudu o fara nga fhaḽa khotsi a mutiki vho fara nga hafha vho mvelele na vhone vho fara nga hafha vho mukona vho na vhone vho fara nga fhaḽa na rulani ngo to ralo roṱhe ri tshi khou farisana hu si na ano ḓivha zwoṱhe nga maanḓesa zwi tshi ḓa kha mafhungo a mvelele na maitele ashu ngori hafha ri khou amba mafhungo ane a ha kwami muthu muthihi ha kwami muṱa muthihi a kwama lushaka lwoṱhe lwa Vhavenḓa nga u angaredza. Ende sa Vhavenḓa nga u angaredza ri tshi dovha hafhu ra vha vhathu vhane ro ya hafhu ra vha na mirafho yo yaho ngo fhambana ngo fhambana hafhanoni fhasi ha vho riṋe. So ndi ngazwo ri tshi khou ri a zwi nga konadzei mashudu uri mashudu a ri nṋe ndi ḓivha zwoṱhe, khotsi a mutiki na vhone na vhone vha ri vha ḓivha zwoṱhe. Hezwinoni zwithu hai ndi u tou ṱhukhulelana heinoni nḓivho ndi haneaḽa a ṱhoho ya nzie mashudu. Vhana vha khotsi vha ralo u ṱhukhulelana heinoni ṱhoho, na riṋe ri tshi khou ri ro ṱangana hafhanoni kha mvelele na maitele ri tshi khou lingedza uri ri ṱhukhulelane heinoni ṱhoho nga ḽone ḓora mashudu na hone u fhise u vha na phiseo ya u ṱoḓa u vhulunga mvelele na maitele ashu. Mashudu ḽo kovhela. Madekwana avhuḓi khotsi a Mutiki vho ṱwa? Hai nṋe ndo ṱwa, ndi to vhudzisa ngeyo uri ḽo lala na. Ḽo lala tshoṱhe, ndi manyaḓi fhedzi ri khou livhuwa. Na inwi ni tou vha gai hune ha vha na manyaḓi, riṋe vhaṅwe ri tshi khou ḽi tshi khou ralo u tota tombo na inwi na inwi ni gai? Ndi Mashudu. ndi vhubvaḓuvha fhedzi ri ḓo ḓi zwi amba ḽiṅwe ḓuvha. Okay, a ri tende, a ri tende. Ri ḓo zwi amba ḽiṅwe ḓuvha ngori sa izwi no no ḓi amba uri hune na vha hone ndi manyaḓi fhedzi, u nga ḓi wana na hanefha hu na makole. So zwino ri tshi khou shavha hone vhusuṱo mashudu, a ri tende zwori ri ḓo ḓi ḽi amba ḽiṅwe kana ri ḓo ḓi ḽi amba huṅwe fhethu. Ngori u nga ḓi wana dzi mvula dzi tshi vho thoma u pfela pfela nga u ralo nga u ralo. Mashudu. Ndi khou livhuwa khotsi a Mutiki u ṱanganedzwa ngo to rali kha mvelele na maitele. Ro takutshedza zwa zwino nga awara ya a ri vhe roṱhe ri ite ndilo muthathe vhunga khotsi a Mutiki vho amba uri muthu a si tshiṱangadzime ndi ndilo muthathe kha heyi mbekanyamushumo na u ṱanganedza vhathu vhoṱhe khotsi a Mutiki ri khou vha ṱanganedza kha heyi mbekanyamushumo ya ṋamusi ino khou ri vhubvo ha Vhavenḓa. Vho ita mvula ya tswinga ya vhuḓi khotsi a Mutiki vha tshi khou kanda fhaḽa na fhaḽa vha tshi khou ralo u angaredza zwinzhi zwine a vha ngo to zwi dodombedza tshoṱhe, fhedzi ndi tshi khou fulufhela uri musi hafhanoni ri tshi khou isa phanḓa na mbekanyamushumo ri ḓo tea uri ri sedze zwiṅwe zwa zwithu zwe vha zwi amba, ri ite ri tshi zwi dodombedza ri tshi ḓivha uri na riṋe ri bva ngafhi, na ndi zwifhio zwine ra fanela u zwi ḓivha nga vhubvo hashu. Honeha arali ri sa ḓivhi vhubvo hashu ri nga sokou tshila na ri si na ndavha, fhedzi phindulo i ḓo ri ri ḓivha hani vhuyo ri sa ḓivhi hune ra khou bva. Matavhi a ṱharambuwa ha vha na mitshelo mudzi u siho na, zwoṱhe zwi thoma kha mbeu ya wela mavuni o nonaho, mudzi wa ya hune wa ya hone, tsinde na matavhi zwa fanela u ya hune zwa khou ya hone. Ngori tshiṅwe tshithu tshine vha fanela u tshi ḓivha nga mbeu ine ra khou amba uri i vha i mudzi ndi uri na ḓuvha na ḽithihi a vha ngo ḓo ri vho i wisela hangeini mavuni vho no fukedza, vha dzula vha tshi fukula ḓuvha na ḓuvha vha tshi lavhelesa uri na iyi mbeu yanga mutumba u khou runga naa kana hani. Kani vhone vha ḓo fanela uri vha tshuwe uri kani mudzi wanga u ḓo ya nṱha matavhi a ya fhasi mavuni, na khathihi a zwi nga ḓo konadzea ngauri ndi mupo, zwoṱhe ndi nga ṅwali, zwoṱhe ndi nga tsiko, zwoṱhe zwo to ralo, ndi zwithu zwine a ri nga zwi tshintshi. Muṅwe muimbi a tshi amba ane a vhidzwa upfhi Masimbe uri naho wa ṱamba wa ḓola senenga heḽi a ḽi nga ṱuwi, zwine zwa zwi tshi khou to amba uri vhone vha nga ḓi ṱamba uri vha muvenḓa vha lingedza u tshila nga kuṅwe kutshilele vha ita maṅwe maitele, fhedzi nga ngomu havho vhone vha zwi ḓivha uri vhubvo hanga he nda takuwa hone nṋe muṋe vhuvha zwoṱhe ndi muvenḓa, zwo takuwa haningei ha vhomakhulu ngo to ralo. Khotsi a Mutiki. Hai, khezwo khezwo ndi zwa ndeme hezwinoni zwithu zwine mashudu a khou ralo u zwi ṱahisa ende ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ri a tea uri ri zwi dzhiele nṱha mashudu. Hezwinoni zwithu ri a tea uri ri zwi dzhiele nṱha ngori zwi amba na matshilo a vho riṋe a ḓuvha na ḓuvha ngauri mashudu hezwinoni ni tshi khou amba nda vha ndi khou ḓelwa nga tshifanyiso tsha uri arali ri tshi khou ri ndi mbeu ri tshi khou ri nṋe khezwi ndi mbeu ya ḽivhele uri ndi mbeu arali mbeu yanga hu tshi khou pfhi vhubvo hanga nṋe zwino midzini yanga mashudu ndi ḽivhele. Wa vho wana ḽivhele kheḽi ḽi tshi vho lusa u ṱoḓa u vha mela mashudu mela kana vhathu vhaṅwe mela ni ḓo vha ni khou ḓivha ndi khou tenda uri ri ḓa ri khou ḓivha ḽi vho ṱoḓa u vha uri heḽinoni nṋe sa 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 muthu ane ndo ṱuma kha nthuni kha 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 ḽone ḽi ḽi mbeu yanga ya ḽivhele ndi vho ṱoḓa u vha mela ndi vho ṱoḓa u tshintsha mbeu zwi amba uri ndi vho ṱoḓa u shandukisa vhubvo hanga mashudu. Hezwinoni zwithu zwi fhedzisela zwi khou ri ḓisela khakhathi ṋamusi hu na vhathu vhanzhi vhane u ḓo wana muthu a tshi to ḓivha zwori ene vhubvoni hawe kana midzi ya kha lushaka lwawe a si vhathu vha vho ramabindu mashudu. Wa wana hounoni muthu a tshi khou kheuluwa a gidima a yo gidima gidima badi na mabindu zwa vha zwi khou konḓa zwi tshi ri vhutoto mashudu ende vhathu vha vhuya vha vhunga vha sa amba na zwori hu na vha thuvha tani ha ita mini mini hu sina na vhathu hu na uri u vha o no to dzhia nḓila ine a si yawe Rulani. Rulani wa thi rula mashudu thi Rulani wa imba ndi khou amba uri ndi soko tovha na vhuṱanzi zwa uri zwi no itisa uri Rulani a kone u imba zwi amba uri na musi arali ra nga ṱuwa ra ra sedza hanefha ri tshi khou tsa na midzi ya Rulani ni nga ḓi wana uri ndi vhathu vha dzi hu na vhuṋambi nga ngomu a ni nga si soko to wana zwo soko to thomiwa nga Rulani a yeṱhe ni nga ḓi soko to pfa tshipfi makulukukukuku wawe he vho vha vha tshi ri hezwinoni hu tshi khou ralo u itiwa zwigombela na mini mini na malende wo wana vha tshi vha vho vha vha vhone vhane vha vha vho vhone phangami hafhaḽani phanḓa vha tshi khou ita nthu a si kanzhi ndi khou amba uri a si kanzhi arali ri tshi khou tou pfhi ri a ḓi ri a ra ḓi sedza riṋe vhaṋe ra sedza nga maanḓesa kha zwithu zwine wa wana ni tshi zwi konesa na to zwi sedza hezwinoni zwithu ni tshi sedza ni tshi ya murahu ni ḓo vha pfa vhahulwane vha tshi amba uri ha ini habe no dzhiela makhulu vho nnyi no to vhuya no to ralo vhunzhi hashu mashudu hafha ro to vhuya vhunzhi hashu ro to vhuya vha ḓo ni vhudza vhathu vhahulwane vha ri ha mashudu ini habe makhulukuku waṋu vho nnyi mubeba nnyi ndi ini kokotolo havhaḽa muthu vha tonga vho to vhuya nga kha ini zwi tshi khou amba hanea mafhungo a vhubvo uri a ri koni u ḓivha vhubvo ha vhoriṋe ri sa ḓivhi hune a ri koni u ḓivha vhuyo Rulani ri sa ḓivhi hune ra vha ri khou bva ende zwi ḓo ri thusa badi u ḓivha vhubvo hashu zwi ri thusa uri na miḽoro ri dovhe hafhu ri tevhelele miḽoro ine ya vha i tshi khou tshimbilelana na na malo na dzofha ḽashu ya a ri ndi to zwi amba ngeno nḓila zwi tshimbilelana na dzofha ḽashu ende ni tshi khou ita tshithu tshine tsha tshimbilelana na dzofha ḽaṋu a ni a hu tu vhesa na vhukonḓi vhunzhi ngauri ni vha ni sa khou tou kombetshedza na vha fhasi vha vha vho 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 zwi rwela tshiṱemmbe hezwinoni zwithu uri hoyu o fara yone nḓila ndi zwine riṋe ra ḓivhelwa zwone ri a zwi ḓivha kha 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 lushaka lwa vho riṋe uri u ḓo ḓi wana hu na muṱa ndi hezwiḽa zwine ni ḓo wana uri hu na muṱa une u to ḓivhelwa upfhi hounoni ndi wa swikani u a ḓivhelwa upfhi havhanoni ndi vho ilafha vhathu havhanoni ndi vho rengi ndi vha ndi vha mabindu havhanoni ndi vha dzinambi havhanoni ndi vha mini mini nga u ralo nga u ralo mara zwino nga uri zwa zwino ri vho gidi mashudu ri vho gidimela yone mali na dzi thundu na mini ndi hafhanoni hune vho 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 ilafha vha ḓovha vha khou gidimela vha tshi dzhena dzi nḓilani dza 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 vho mabindu vha mabindu na vhone vha gidima vha tshi ya kha dza vha u ilafha ndi uri wa wana zwone khezwiḽa zwi tshi khou thoma u sokoto u ṱanganana na uri remisa ṱhoho nga u to ralo so ndi zwa ndeme hezwinoni zwithu uri kha ri vhe vhathu vhane ri ralo u ḓivha hune ra vha ri khou bva hone mara ṋamusi ri tshi ḓo vha ri khou ḓo u pendela heḽiani fhungo ḽa u amba nga ha vhubvo hashu sa Vhavenḓa. Ndi ḽia ḽine Mashudu uri a tshi ḽi amba a vha khou amba mafhungo a zwienda nga misi mituli i tshi ḓo ralo u wanala phanḓa nga u to ralo. So zwino ri ḓo vha ri khou ralo u pendela heḽinoni fhungo ri na mueni, ri na mueni ane Ḽavhuṱanu hezwinoni zwawe zwo no dzudzanywa Mashudu u ḓo tea u ri fha hoyunoni Ḽavhuṱanu u ḓo tea u ri fha tswayo yo sumbedza uri hai zwa zwino zwo dzudzana mueni wa vho riṋe o luga ra ralo u ralo u pfa nga vhathu vhahulwane havhanoni vhane vho ri rangaphanḓa sa zwe ra ambisa zwone ra ri mvelele na maitele ri ḓo ita ri tshi amba na vhathu vhahulwane. Ri na mueni ane ndi muthu muhulwane ndi makhulu wa vho riṋe vhane vha ḓo ralo u ḓa u amba na riṋe nga ha vhubvo ha Vhavenḓa. Mashudu hu sina na zwiṅwe khotsi a Mutiki ndi khou vhona a tshi khou ri imisela tshanḓa nga ngeini Ḽavhuṱanu zwine zwa amba uri hu si kale zwi ḓo vha zwi khou dzudzana makhulu vha swika hafhanoni vha ri ṱalutshedza ngauri nḓila i vhudziswa vha re phanḓa khotsi a Mutiki ri vhudzisane vhaḽa vha re phanḓa uri iyi nḓila fha ri to tshimbila tshimbila nga nḓila ḓe zwa ḓa zwa itisa hani zwino zwo rali ri zwo thoma ngafhi zwo takuwa ngafhi. Nda a si kale kale hafha khotsi a Mutiki ndo vha ndi tshi khou amba na makhadzi vho ṅaledzani nṋe Tshirembe vha khou nṱalutshedza mafhungo a uri tshikolo tsha vhasidzana tsha vhutsila tshi khou vula matshelo. Ndi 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 makhadzi vhane ndi ndi a vha funa nga maanḓa khotsi a Mutiki ngori vha kha ḓi isa phanḓa no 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 funza vhasidzana nga nḓila ya Tshivenḓa nga nḓila ya ya mvelele ya vhoriṋe a vha thu zwi laṱa vha kha ḓi isa phanḓa. Ri ri ḓo tea uri zwi dzudzanye zwezwi zwifhinga zwi tshi khou ya phanḓa vha ḓe vha to ri vhudza nga hetshi tshikolo tshavho tsha tsha vhasidzana. Ndo ndo ḓivha ndi tshi khou ḓi haseledza navho hanefhaḽa ndi khou ita uri hai ndi ite ndi tshi vha kungela na ngeno vho kha mvelele na maitele vha ri ahuna tsho dinaho vha ḓo fanela uri vha swike. Khotsi a Mutiki ndi khou vhona Ḽavhuṱanu hafho no vha na riṋe. Ḽavhuṱanu ḽo swika Ḽavhuṱanu ḽo swika Ḽavhuṱanu ndi hanefhaḽa kha mvelele na maitele. Ḽavhuṱanu ḽo kovhela. Ndi madekwana avhuḓi khotsi ya Mutiki na vhashumisani na vhathetshelesi vhoṱhe hanengei vha mvelele ya maitele vhathu vha mvelele na maitele vhathu vho ṱwani. Hai riṋe ro ṱwa ri to vhudzisa ngeyo Ḽavhuṱanu. Hai na ngeno ḽi tshe ḽa maladze na ngeno ḽi tshe ḽa maladze ndi na mukegulu hafha ḽainini ndi khou nyaga uri ri lingedze ri pfhe zwori vhathu vha ḓo kona u pfana na vhona ṱhamusi a vha ḓo zama u vha lumelisa nga hafho khotsi ya Mutiki kana Mashudu ri pfhe zwori vha ḓo kona u vha vha khou ni pfha na vheiwe nga hangei ngori network yanga i ungari i khou ḓa na zwitaela badi. Makhulu ndi madekwana vho ṱwa. Ndi madekwana avhuḓi. Vho ṱwa hani? Hai nṋe ndo ṱwa ndi humbela u pfa ngeyo. Hai na riṋe ro ṱwa. Nṋe vha khou mpfa zwavhuḓi musi hu si na khakhathi. Vha ri? Ndi ri nṋe vha khou mpfa zwavhuḓi musi hu si na khakhathi nga ngeo ngori nṋe ndi khou vha pfa zwavhuḓi nga maanḓa. Hai ndi khou vha pfa. Hai khezwo Mashudu ḓanu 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 amba na makhulu na ini ni pfe ri pfe zwori zwaṋu na ini ngafho mitshinini yaṋu zwi khou tshimbila zwavhuḓi before ri sa ri ri sathu uri hoyunoni Ḽavhuṱanu a tsiruwe nyana. Ḽo kovhela makhulu. Ndi madekwana avhuḓi a manakana. Ri khou livhuwa nga maanḓesesa vha na riṋe hafhanoni ḓuvha ḽa ṋamusi muyani. Ndi zwone. Hai zwi sumbedza zwo dzudzana Ḽavhuṱanu khotsi a Mutiki. Hai khezwo na nṋe nda khou ṱoḓa amba zwezwo uri Ḽavhuṱanu zwi sumbedza mitshini yaṋu yo ita zwavhuḓi mara ni songo i dzinginyisa dzinginyisa ni songo i dzinginyisa dzinginyisa ngori a ḓo zwo ri na i dzinginyisa dzinginyisa ri nga vha na vhuthada nga u to ralo. Ḽavhuṱanu A thi nga dzinginyisi zwi amba vheiwe ndi khou ni sia na mukegulu hafhanoni for tshifhinganyana ndi ḓo vha ndi hone ndi khou vhuya zwezwino. Okay, hai ri khou livhuwa. Ṱhamusi makhulu ri sathu to dzhenesa kha ḽo heḽinoni fhungo u tshi nga to thoma ṱhamusi uri ri khou livhuwa nga maanḓa nga maanḓesa tshifhinga tshavho, ṱhamusi u to thoma hafhu ṱhamusi ngo to vha ṱalutshedza zwiṱukunyana uri ndi ngani ro vha vhidza riṋe sa thi riṋe hupfi hupfi riṋe ri vha ri vha ṱhoho ifhio ri vha ṱhoho tema thi ri mashudu thi ri upfi ṱhoho ṱhoho tema riṋe sa vha sa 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 khezwo riṋe vha ṱhoho tema ro ro vhona zwi zwa ndeme uri ri vha vhidze ngauri ra vho vha na ḓora hafhanoni kha mvelele na maitele mvelele na maitele tshi tshiimiswa tshine ri khou lingedza uri ri funzane kana ri ḓivhesese nga ha mvelele yashu na maitele a vhoriṋe sa vhavenḓa nga u to ralo ngori ri khou zwi ri ri tshi zwi sedza ra zwi vhona zwori i khou laṱea heinoni mvelele. Ri khou vha vhathu vhane ri khou ri khou itesa tshikhuwa tshi nga tshi nga tshi khou ri xedza nyana ri khou dzhenelelesa nga maanḓesa kha hetshinoni tshikhuwa lune ri khou fhedzisela ri tshi khou xelelwa nga mvelele nga mvelele ya vhoriṋe. Ndi hafha hune ro vho vhona zwo fanela uri ri vhe na hetshinoni tshiimiswa tshine tsha pfhi mvelele na maitele tshine ra ḓo ḓi dzulavho ra ralo u ḓi pfumbudzana nga yone mvelele ya vhoriṋe. Ḽiṅwe ḽa fhungo ḽine ro vha ro ro ḽi sedza u bva tshe hounoni ṅwaha wa thoma ḽa vha fhungo ḽa vhubvo ha vhavenḓa ngori na ḽone ro vhona uri ndi ḽa ndeme a ri koni uri ri ḓivhe nga heinoni mvelele ri songo thoma ra ḓivha ra ḓivhesesa uri izwi hu tshi pfhi ri vhavenḓa ri bva gai riṋe zwavhuḓi vhuḓi ro takuwa gai ra ḓa ra swika afha nga nḓila ḓe na mini nga u to ralo. Ndi hezwo zwithu zwine makhulu riṋe ro vhona uri ri vha humbele vha ralo u ḓa vha ralo u ri kelavho heinoni nḓivho na riṋe vho uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo ḓi dzudza vho vhashu vhana vhashu vho vhaḓuhulu ra ralo u vha kelavho na vhone heinoni nḓivho vha aluwa vho na vhone vha songo xela sa zwine na riṋe ri khou ri tshi zwi vhona zwo ra zwi vhona zwo ri tonga ri khou xela mara ri khou ṱoḓa u ḓi vhuisa nḓilani makhulu. Makhulu mashudu Ya hu sumba u tshi tonga mitshini i khou ri laṱedza nga ngei khotsi a mutiki ndi sa ḓivhi uri vha ḓo vha vho ri pfha naa hune vha vha hone. Makhulu ḽo kovhela vha kha ḓi vha na riṋe? Ḽavhuṱanu. Ha ngo mu bvisa founu Ḽavhuṱanu ndo to mbudza zwa uri a songo mu bvisa founu Ḽavhuṱanu. Vha vha ḓo vha vho tumuwa hangei hune Ḽavhuṱanu a vha hone khotsi a mutiki. Okay ende ende hoyunoni Ḽavhuṱanu u tonga ndo guma tshiri Ḽavhuṱanu a vha ya a vha ḓo ri muhulu vha kha ḓi vha hone muyani. I khou bvuma radio TV yo radio yo founu. A vha tsha pfa tshithu nga ngeo. A i khou pfala zwavhuḓi lini eh? Vha vha sa khou pfa tshithu nga ngeo. Eh? Vha khou Hai, a thi khou pfa tshithu. Ndi uri vha to vha tshawe vha pfala i khou khatha khatha. Hallo? Ndi khou vha pfa nṋe nga ngeno ndi khou vha pfa. Mashudu ni khou vha pfa nga ngeo? Vha khou swika zwavhuḓi nga maanḓa. Vha khou sumbedzisa uri ungari na ni khou ita ni tshi khatha vheiwe nga hafho ndi sa khou ḓivha zwo i ḓo vha i network yanga na ngori nda ndi khou sogola nyana u dzhena hafhanoni nga mafhungo a network mara zwa zwino hu to ngari ndi khou vha pfa nga hafhanoni na vheiwe ndi khou ni pfa nga hangeyo ndi sa ḓivhi zwori ṱhamusi na tori zhambu zhambu nyana ri pfe zwori zwiṱukuṱuku ṱhamusi muhulu arali vha vha sa khou pfa tshithu nda ndi khou humbula uri vha amba uri a vha khou vha pfa u itela uri ṱhamusi vha kone u ṱavha ri ṱavhanye ri zwi phikape uri hu na hune ya khou vha laṱa hone network. Ee. Khotsi a mutiki ṱhaṅwe ngo to ri zhambu zhambu ndi sa ḓivhi uri vha makhulu vhavho vho ri pfha u guma ngafhi. I sia huṅwe i khou bvuma. Mashudu hafho fhethu hu na mungo ndi khou pfa zwino na nṋe. A thi ḓivhi zwori o mungo u kha inwi na. Khotsi a Mutiki, a ri ḓo zama u amba ndi pfe zwori mungo une nda khou pfa ndi ḓo u pfa na futhi. Okay, Ḽavhuṱanu a thi ḓivhi zwino nṋe ndi tshi khou amba mungo u hone. Vhone i khou tou ita tshi vha kha nda khotsi a Mutiki. Nṋe i khou tou ita tshi nkhatha. A vha ḓo zama u amba a vha zama u amba na mukegulu hafhano ndi pfe zwori vha ḓo vha pfisani nga hangeini kha mashudu ndo u pfa muungo une vha khou amba. Okay, makhulu. Okay, khotsi a Mutiki a vha nṋe 5 minutes ne ndi thome ndi dzudzanye zwiṅwe ndi ḓo vhuya futhi. A vha nṋe 5 minutes. Okay. All right. Okay, a huna thaidzo Ḽavhuṱanu. A huna thaidzo. Mashudu. Khotsi a Mutiki. Ngori ini no ri hafho hune na vha hone hu na manyaḓi, zwi amba uri no ḓa na manyaḓi aṋu hafhanoni hafha kha olunoni luvhanḓeni lwa vhoriṋe nga u tou mara ri ḓo ri mini ngori manyaḓi hupfi ndi dzone dzi phaṱhutshedzo. A ri sokou tenda uri manyaḓi hupfi ndi dzi phaṱhutshedzo dza ene ṅwali nga u tou ralo. So zwino ya ri ḓo ḓi tea uri ri sokou zwi ṱanganedza. Mara mashudu fhungo ḽi kha ḓivha ḽeḽi ḽine ra vha khaḽo ḽa u ḓivha vhubvo hashu, nga maanḓesa vhubvo hashu sa Vhavenḓa, ngori ri tea u dovha vhovhu vhubvo zwi amba ri tea u ḓivha kha masia o yaho nga u fhambana. Ri tea u ḓivha sa lushaka nga u angaredza, ra dovha hafhu ra u ḓivha zwi tshi ḓa hafhanoni miṱani yashu mashudu, uri zwi amba uri ri khou pfhi nṋe ndi munyanya, zwi amba uri ndi zwifhio zwine nda tea u ḓibaḓekanya nazwo ende ndi zwifhio zwine nda tea u ḓi sendedza kule nazwo. Zwi tshi khou ḓi fana na musi hu tshi khou pfhi nṋe ndi Muvenḓa mashudu, ndi tea u dovha hafhu nda ḓivha zwori ndi Muvenḓa ndi zwifhio vho zwine ndi a tea u ḓibaḓekanya nazwo ende futhi ndi zwifhio zwine ndi a tea uri ndi sendele kule nazwo. Ngori thi ra zwi ḓivha zwori mashudu na musi zwi tshi ḓa na kha zwiilaila, zwiilaila a zwi gumi na miṱani. Zwiilaila ni a wana ri a dovha hafhu ra vha na zwiilaila zwa lushaka lwone luṋe, u wana hu tshi pfhi Vhavenḓa Vhavenḓa a vha ḽi tshikene, Vhavenḓa a vha ḓidzhenisi kha zwifhio, Vhavenḓa vha konesa zwifhio, nga u ralo nga u ralo. Mashudu ndi ngoho khotsi a Mutiki. Ndi zwinzhi nga maanḓesesa zwine ra thoma u zwi ṱhangela musi zwezwi ri tshi khou thoma u ḓivha vhubvo hashu, ri tshi khou thoma u ḓivha mvelele ya vhoriṋe uri ro takuwa ngafhi. Ro rali khotsi a Mutiki na miṱa yo yaho nga u fhambana, naho ri tshi zwi ḓivha uri ro takuwa ri muṱani muthihi une wa vha wa Mapungubwe hanefhaḽa ri tshi takuwa, fhedzi hanefha nḓilani vha wana muṱa uno u tshi vho ila tshino, muṱa uḽa u si tsha ila tshiḽa, vha tshi vho ita zwikene. Zwa vha zwi tshi khou bva kha uri hu vha hu tshi khou takuwa murafho hanefho nga kha lonolo lutsinga, zwi tshi khou bva kha uri fhethu he vha pfulutshela hone hune vha khou thoma u davhuka hone avha vhane vha khou ḓa vha khou takuwa hu na zwifhio, hu na nyimele dzifhio. Zwa ita uri vhathu ṱhaṅwe vha vhe na zwiḽa zwine zwa vha uri ndi zwikene, vha ḓivha vho ṱhaṅwe na zwiṅwe zwine vha pfhesesa uri vha nga tshila vha tshi khou ita zwone. Hezwi zwi katela na kha dzi thendo khotsi a Mutiki, zwi katela dzi thendo, zwa katela zwiḽiwa, zwa katela u rerera, zwo katela zwithu zwoṱhe zwa mupo. Sa vhangona musi vha tshi khou takuwa, vhangona ndi vhone vhaṋe vha zwiḽa zwine ra ri ndi zwifho. Zwi amba uri nga tshetshiḽa tshifhinga tsha murahuni vho ḓo swika hune vha vhona huṅwe fhethu ho khethea vha hu ita u khethwa, vha vhidzelela vho makhulukuku wawe uri hafha fhethu hu lindiwe, hu tsireledziwe, hu vhe u khethwa khethwa hune a hu nga ḓo sokou dzhena nnyi na nnyi. Ende tshine tsha takadza nga maanḓesesa nga hafha fhethu hukhethwa, naho ḓaka ḽi tshi vhavhulwa nga mulilo khotsi a Mutiki, hafhaḽa hukhethwa vha wana mulilo na u sendela na u sendela u sa vhuyi wa sendela na zwiṱukuṱuku, wone uṋe u tshi to ḓidzima wa ḓi tangaledza hoṱhe, hafha huṅwe hoṱhe ha ḓiswa he ḽore, vha wana hafhaḽa hukhethwa ho sala ho khethea nahone u kha ḓi tou vha u daladala. Zwo katela fhethu hu no nga vho Dzivhafundudzi na zwiṅwe zwifho zwo yaho nga u fhambanana. Arali vhone ṱhaṅwe vha tshi khou ḓo tou ḓivha zwavhuḓi vha swika hune vha tou dzula na mualuwa sa zwezwi ṋamusi ro vhidza makhulu, ri vha ri khou ṱoḓa u ḓivha uri mini ngeini murahu zwo vha zwi tshi khou tshimbila nga nḓila ḓe, afha murahu zwiḽa zwo no tou rali, fhaḽa fhethu ho no khethea ho itelwa mini, ngauri ra sa zwi vhudzisa hezwi zwithu zwi ḓo xela xela wa wana vhaṅwe vhathu vha khou rema na miri i sa remiwi, vha tshi khou ka zwisima zwi sakiwiho, vha tshi khou u vulela tshisima tsha maḓi o imaho uri tshi elele nga u sa ḓivha, nga u shaya yone nḓivho, vha wana uri zwa zwino zwo no vhakela maṱari, zwa zwino zwithu a zwi tsha tshimbila nga nḓila yavhuḓi ngauri vha vha vho no fhira zwiṅwe zwa zwithu zwine zwo tiwa nga vhone vhazwo uri zwi vhe zwo khetheaho lini na lini u ya nga hu sa fheliho. Zwino riṋe sa Vhavenḓa ndi zwiilaila zwinzhi zwine ra ḓi aluwa ri tshi zwi ḓivha, zwiṅwe zwi zwiila zwine ra ḓivha zwori zwi ilwa nga Vhavenḓa vhoṱhe, zwiṅwe zwa vha zwiila zwine ra ḓivha zwori hezwi ndi zwiila zwa vha muṱa hoyu kana hezwi ndi zwiila zwa vha lushaka lukene lune lwa vha lushaka luthihi lune ra ḓi ri ndi Vhavenḓa, fhedzi vha wana uri a si roṱhe ri no khou ila hezwo zwiila. Fhedzi ṋamusi khotsi a Mutiki a zwi tsha sokou anzela u wanala ngauri a u tsha shulwa vhutoko khotsi a Mutiki. Miṱa ṋamusi hafhanoni ndi matombo, ho thailiwa, ndi zwino na zwiḽa zwo itaho uri hafha hu songo tsha vha na zwiṱanga. Vhaṅwe ṋamusi ra nga ri muṱovhori a vha tsha ḓivha na zwa uri muṱovhori ndi mini, ra nga amba nga miora a vha tsha ḓivha na zwa uri miora ndi mini ngori a u tsha orwa na mililo. Wana uri ndi zwithu zwinzhi zwe ra vha ri tshi dzulela u vhudziwa u zwiila uri muṱhannga ha uri mulilo o itisa hani milenzhe, ri tshi khou ralo bva dzimbale ngo ralo ngo ralo, a u dzuliwi nṱha tshukhuvha, a u dzuliwi nṱha tswia, a u itiwi tshino na tshiḽa. Wa wana uri hezwi zwithu zwoṱhe ho vha hu na zwine zwa ri laya hone, ho vha hu na zwine zwa ita uri ri zwi limuwe nga murahu musi ro no aluwa uri hai zwiḽa vha tshi ri a u dzulwi nṱha ha tswia hu shavha upfhi ṱhaṅwe zwezwi tswia ḽo no bva tshivhasoni ḽi tshi kha ḓi fhisa vhone vha swika vha dzula nṱha haḽo ngori vhone vho ḓowela u dzula nṱha ha tswia vha vhoswa. Hu tshi pfhi a u dzulwi nṱha ha tshiukhuvha afha muṋangoni vha wana uri hai mmawe kana makhulu kana wa khaladzi khouḽa o bika iwe wo dzula afha tshiukhuvhani phanḓa muṋango, a vha uri o bva u fara zwiḽa zwiḽiwa zwo fhisa a vho nga sa u tevhulela, u sala u tshi zwi limuwa nga murahu. Fhedzi hezwi zwiila ṋamusi khotsi a Mutiki u wana uri a zwi tsheho ngani ngauri hune ra vha hone vhaṅwe na zwo uri mulilo u vhasiswa hani, na zwo uri khuni dza ṱhasana dzo itisa hani, dza mageḓa ndi dzifhio, dzi sa dugi ndi dzifhio, khuni dza vhuria, khuni dza tshilimo, khuni dzo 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 tomba halwa no tomba mafhi ndi dzifhio, ngauri a dzi fani, a zwi fani hezwo zwithu khotsi a Mutiki. A fhedzi ndi khou mu vhona hafhanoni Ḽavhuṱanu a tshi vho ri 20 kg. Our wax 90 rand for 5 liter and 280 rand for 20 liter. We are based in Alberton and we deliver nationwide. Our working hours are 8 to 4 p.m. Monday to Friday and 8 to 1 p.m. on Saturdays. Call us on 071 121 2247. It's 071 121 2247. Chief Detergent Suppliers. It will exceed expectations. Ḽavhuṱanu Mashudu wa zwa mitambo ḓo lingedza ri vhone, ndo zama u ṱuma zwiṅwe nyana zwa vha zwi khou bala zwi amba ri ḓo vhona zwori ṱhamusi ri nga ḽi dzudzanyisa hani for tshiṅwe tshifhinga, mara ḓo no zama u amba na vhone ipfhi. Makhulu ḽo kovhela. Makhulu ndi madekwana. Ndi madekwana avho. Vha khou mpfa zwavhuḓi zwa zwino. Vha khou pfala mara a vha khou tou bva pfala zwavhuḓi. Ṱhaṅwe ri lingedze heyi line, Ee, kha ṱhaṅwe ri lingedze hafhanoni vha ambe na khotsi a Mutiki ri pfha uri vha ḓa vha khou pfha zwavhuḓi na khotsi a Mutiki. Khotsi a Mutiki makhulu kevhe. Makhulu, makhulu Ḽokovhela vha khou mpfa zwavhuḓi nṋe? Ndi madekwana avho. Nṋe vha khou mpfa zwavhuḓi musi. Maipfi avho ha khou tou bva zwavhuḓi, thi ḓivhi uri nṋe vha khou mpfa zwavhuḓi. Vhone vha khou vhone vha khou pfala zwavhuḓi. Vhone vha khou pfala zwavhuḓi nga maanḓa. Zwine ra ḓo itisa zwone Ḽavhuṱanu ini ndi a zwi ḓivha zwori vha khou ni pfa zwavhuḓi. So Ḽavhuṱanu ndi khou humbela uri ni ri itele nga heinoni nḓila ngori vha khou riṋe ri khou vha pfa zwavhuḓi. Ḽavhuṱanu ḓanu vha ṱalutshedza zwiṱukunyana zwezwiḽa zwe nṋe nda vha ndi khou amba zwone, ni ri nambe ri vha fhe tshifhinga vha mbo ḓi dzhena khaḽo heḽinoni fhungo, tenda riṋe ra vha ri khou ri tenda riṋe ri tshi khou vha pfa zwavhuḓi. Ḽavhuṱanu. Vha ḓivha khotsi ya Mutiki u khou itea mini ngori na kha nṋe vha khou zwi humbula ndi tshi ri muungo no khatha khatha kha vhone I think ndi network yanga ngori hangeini ḓuluni vha sendai ndo swogola nga maanḓa u dzhena. So zwino zwe nda ndi khou humbula zwone a thi ḓivhi zwori zwi ḓo shumisa hani, nda ndi khou humbula uri ṱhamusi arali zwi tshi khou bala hezwinoni zwa ḽaini nṋe ndi ḓo dzudzanya na mukegulu ṱhamusi ri wane ḓuvha ndi dzule navho ri tshi tou vha fhethu huthihi. Thi ḓivhi zwo vha vha khou ḽi vhonisa hani muhulu na hangei nḓuni ya khasho thi ḓivhi zwo vhathu vha khou ḽi vhonisa hani uri ri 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 si pfhukhwe nga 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 maṅwe a mafhungo ene ṱhamusi ndi a ndi a ndeme enei a ḓo ri o ri pfukha ra sala ri tshi nga ahuna ahuna zwe ra wedza. Muhulu thi ḓivhi zwo vha vha khou ḽi vhonisa hani ngafho kana vha khou mpfa zwavhuḓi. Nṋe ndi kona u pfa zwavhuḓi heḽo ḽine na khou ḽi vhea ndi khou vhona ḽi ḽone ḽone ḽavhuḓi ngauri arali vha tshi amba vhaḽa maṅwe maipfi nṋe ndi si a pfhe zwi vha zwi si tsha tshimbila nga ngona, ende na dzinyambo vho dzine nṋe nda ḓo vha ndi khou amba ngeno dzi ḓo vha dzi si tsha tou dzhena zwavhuḓi vhuḓi dzo fhelela. Ndi vhona zwa khwine zwi zwezwo zwa uri hu dzudzanyiwe hu vhonwe zwa uri ri nga tou zwi itisa hani uri zwithu zwi tshimbile nga ngona. Mashudu khotsi ya Mutiki. Hai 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 Ḽavhuṱanu heḽo ndi ḽone ḽine thi ḓivhi zwa uri tshiṱuni ḽi ḓo vha ḽi khou swikisa hani ngeno kha vhakalanga ḽo dzudzana ndi khou ḓi funa uri zwi amba uri ini sa muhashi thendeleki ni ḓo tea u tendeleka na ralo u ya kha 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 na ya na dzula na makhulu washu then ra kona u tou amba zwavhuḓi ende zwi ḓo dovha hafhu zwa thusa ngori na vhathetshelesi ndi tenda zwori navho vha ḓo vha na dzimbudziso dzine vha ḓo ṱoḓa u vhudzisa dzone. Zwi ḓo ri thusa hezwinoni zwa uri ri ralo u dzudzanya ḽiṅwe ḓuvha a thi ḓivhi tshiṱoni. Ḽi khou pfala nga maanḓesesa, ri nga ita zwezwo Ḽavhuṱanu, dzudzanyani navho makhulu ri wane tshifhinga tshinzhi navho ngauri zwa zwino ri ḓo vha ri khou kaṱudzea. Hai a huna khakhathi muhulu ḽo pfala musi zwi amba zwori nṋe ndi ḓo dzudzanya na vhone ndi ḓo ndi ḓo swika hafho hayani kana vhone vha ḓela ngeno mara ri ḓo dzudzanya heḽo ndi ndi ya tshiṱangani ri ḓo amba riṋe and then u bva hafho ra ra kono ri ḓo kona u tea ḓuvha and then ra kona u dzula ṱhamusi vha nga ḓi to onesana na vhahashi havhanoni vha mvelele na maitele na vhathetshelesi ṱhamusi futhi no to humbela pfarelo nga mafhungo a u thithiswa ṱhamusi nga dzi network fhedziha ndi tshi khou tenda uri ḓo dovha ra dzula roṱhe muhulu a vha ḓi to onesana ṱhamusi na vhashumisani hafhanoni. Hai ndi khou livhuwa naho ri khou tou anḓana na mibvumo ya hone ri khou sokou gumisa zwiṅwevho musi vha tshi amba hu na ma hu na mungo zwino hai ndi khou livhuwa ri ḓo ṱangana nga ḽeḽo ḽa vhuṱanu ḽine ḽa khou ambiwa hezwo vhathu vho no dzudzanya. Hai a huna khakhathi muhulu ndi zwone. Hai khezwo khezwo u dovhe hafhu u dzhie tshifhinga Mashudu u livhuwe havhanoni vhahashi vha vho riṋe vhahashi thendeleki. Mashudu habe havhanoni ndi havhaḽa vhahashi vhane thi riṋe nṋe na ini ri hafhanoni ro dzula dzinḓuni dza khasho nṋe na ini ro to dzula dzinḓuni dza khasho. Havhanoni ndi havhaḽa vhane ra mbo ḓi ri ri mbo ḓi a sokou tou pfhi Ḽavhuṱanu muhashi thendeleki a tshi khou a tshi khou ralo u ḓisa khasho u bva ya khou bva inoni ya khou bva gai. Mashudu i ya khou bva gai khasho ngori yo no Heyi inga inga ḓivha ya i khou bva i bulugwane ndi ndi khou zwi pfa nga Hai nḓila ine ndi Ḽavhuṱanu a khou vhidza ngayo makhulu u tori muhulu u a zwi pfa zwori ha heyi ndi ya bulugwane. Mitshini yanga yo ntshonisa badi ṋamusi. Ndi khou pfa ndo borea nga maanḓa. Nda ndo i themba hani heyi mitshini, a i thu vhuya ya nnyita hezwinoni khotsi ya mutiki mashudu na vhathetshelesi. Ndi lwo thoma ende muungo hoyo nda ndi khou pfa na nṋe. Mara ha ḽi ḓo dzudzanyiwa, ḽi ḓo dzudzanyiwa. Hai hai mashudu ḽaṱanu ri songo isa mbilu kule, ḽi ḓo dzudzanyiwa zwi ḓo tshimbila, zwi ḓo tshimbila hezwinoni zwithu zwi ḓo tshimbila ngauri ndi ngudo, thi ri khou ḓi gudana, ri khou guda ri khou ralo u lingedza fhaḽa na fhaḽa nga u to ralo mashudu. So zwi ḓo ṱumana ra vhuya ra i wana yone nḓila ine ra vhona uri heyi heinoni ndi yone ine i ya ri shumela khwine, ri ḓo ralo. Thi zwi no khou takadza ndi zwe ra fha kha mvelele na maitele, ro thola mashudu, ro thola na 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 havho hanoni vhathu vha hashi thendeleki nga u to ralo, ri navho ndi ende vho ḓi imisela u ralo u ita uri heinoni khasho i swike vhathuni mashudu, ende na vhathu vhane ra khou vha ṱoḓa vha swike hafhanoni nḓuni dza khasho dza vho riṋe. Mara zwi amba uri ri tshi ḓo ḓivha ri khou isa phanḓa nga heḽinoni fhungo, muhulu vha tshi ḓo vhuya vha ḓo vha vha tshi khou ṱoḓa u ralo uri uri tani uri pendelela ḽone. Mashu he mashudu. Khotsi a mutiki. Muhulu ndi Tshivenḓa. A si Tshivenḓa. Ndi khombela u vhudzisa hafha khotsi ya mutiki. Vha ri mini muhulu, muhulu ndi vha ri muhulu ndi Tshivenḓa na kana Ene ine na i ambisa hezwiḽa zwe na ni khou ambisa zwone vha sathu ṱuwa mme muhulu. Na khou ri mini? Ndi mme muhulu. Ini na ini na khou ri mme muhulu. Ini na khou ri mini? Ndo ri muhulu. Mara thi muhulu i khou bva kha mme muhulu. Habe ndi nga soko ri muhulu. Zwino Ṱhaṅwe khotsi ya mutiki ri ri ḓo fanela uri ri tou vha ri khou tou vhudzisa na tshiṅwe tshifhinga uri ha ṅwana wa malume, mukomana wa mmawe, murathu wa mmawe ngo ralo ngo ralo. Ndi ndi pfha havha havhanoni vhane vha vha uri ndi Vhatsonga vha vha ḓi ṱongisa nga maanḓa ngazwo, a vha to kona zwavhuḓi u tou vhidzana nga madzina khotsi ya mutiki. Ndi zwone ndi zwone ndi zwa ndeme hezwinoni zwithu na Ḽavhuṱanu u ḓo vha hone phaneḽe ya hone heḽi ḓuvha ḽine ra ḓo vha ri khou sumbedza hezwi na hezwi hezwinoni zwithu na Ḽavhuṱanu ndi khou humbela uri a vhe ri songo vha ro mu isa hangeini zwiṱaraṱani, u ḓo u tea u vha a sa khou thendeleka, ri khou mu ṱoḓa hafha nḓuni ya khashu ngori ndi khou mu pfhesa uyu Ḽavhuṱanu Ḽavhuṱanu. Mara zwino fhasi ha mutiki arali ndi tshi nga vhudzisa a thi yone ine ipfhi mme muhulu ane Arali ndi tshi khou nyaga u i pfufhifhadza sa izwi zwe nda ndi khou itisa zwone ndi to ri mini? Ni mbo ḓi ri mmawe. Ho a zwiho hezwi zwa muhulu. Hai a hu zwiho zwa muhulu ni mbo ḓi namba ngori mme muhulu na mmane havhanoni vhathu vhuvhili havho vha ḓi fana vha mme kha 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 riṋe ngo to ralo. So zwino zwi amba uri ndi hafho hune ni mbo ḓi namba na ri mawe nga maanḓesa yaṋu ine ya mbo ḓi pfhi muhulu habe yaṋu lu yone mashudu i vha yo swaiwa no swaiwa ya mbo ḓi pfhi muhulu nda ri ha. Zwi amba zwori na mane hezwo ri mani a zwiho. A zwiho mani ndi mawe ni mbo ḓi to namba hounoni muthu u ḓi fana u fana na mme anga ngo to ralo ngori thi ndi murathu na mukomana kha mme kha mme anga ndi vha ndi havha ndi vhathu ndi vhathu vhathihi. So zwino u a ḓi pfhi ngori ṋamusi nga na nga Tshivenḓa zwi khou takadzela uri mara ri thi ri ḓo ro ri ḓo zwi amba ṋamusi vha tshi ṱuwa arali khou pfhi mme anga vho ṱuwa kanzhisa ni ḓo wana uri havha mme muhulu kana mmane vha tshi vha vhone vhane vha dzhia vhuḓifhinduleli ha u vha mme mubebi kha nṋe nga u to ralo. Ha ḽo pfala. Ṱhamusi na vho mukona vha vha khou ṱoḓa kani kani vho mukona he vho mukona kani muhulu ḽi hone kani muhulu ḽi hone he vho mukona vho mukona ḽo ḽo kovhela khotsi a mufana mutiki. Madekwana avhuḓi. Ndi ri kani kani ri khou sokou tou ri Ḽavhuṱanu kani ḽi hone muhuḽu. Hai khotsi a mpfana mutiki muhulu kha kha Tshivenḓa a ḽiho. Havha havha muthu vha tou vha mme muhulu wanga. Khezwo khezwo a ra khou tou fhira mara ri ḓo vha na ḓuvha ḽa hone ri songo vhila ri ḓo vha na ḓuvha ḽa hone ḽine ra ḓo ralo u zwi amba hezwinoni zwithu vhunga sa zwe mushumisani Mashudu a sumbedzisa zwone uri ri tea u amba uri malume makhadzi mini nga u tou ralo nga u tou ralo ri ḓo ḽi kwama ri ḓo ḽi kwama heḽinoni fhungo ri tshi khou ri kha vhane vho swika zwino ri tshi khou ni ṱanganedza ri tshi khou ni ṱanganedza vho ṱalifhani ri khou vha ṱanganedza ele khou ḽa ele ri khou mu vhona vi vhutshilo nga hanefhaḽa na vho David na na vha mabuna mavhili na Tshilidzi nga u tou ralo na vho Meshe khevhaḽa ri tshi khou ni ṱanganedza kha mvelele na maitele muthu a si tshiṱangadzime muthu a si tshiṱangadzime vho Ramsey ri khou vha ṱanganedza muthu a si tshiṱangadzime nga u tou ralo hapfi a ri ḓivhi vhubvo ri sa ḓivhi hune ra khou ya hone a ri a ri ḓivhi hune ra khou ya ri sa ḓivhi vhubvo mashudu vhubvo hashu sa vhavenḓa na ra ra kha ra kha ḓi ḽi amba heḽinoni fhungo mashudu ni tshi khou ḓi sumbedzisa uri hu na zwithu zwine ri a zwi ḓivha zwori nga maanḓesa ri tshi khou kwama mafhungo na zwiilaila zwezwi zwine ra ralo u aluwa ri tshi ḓivha zwori a hu itiwi tshikene a ni dzuli nṱha ha tshiukhuvha a ni iti mini mini nga u ralo nga u ralo wa ḓi wana uri hupfi mini na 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 mavhudzi mavhudzi a vhevhuliwi vhusiku kani mashudu ndi tshiṅwe tsha tshiila tshine ndo nda ndi a ḓi tshipfa mavhudzi mavhudzi a vhevhuliwa vhusiku lini. A vhevhuli vhusiku khotsi a mutiki na khathihi. Zwino u geriwa u geriwa u geriwa saḽuni ngori saḽuni dziṅwe dzi vula vhusiku. Nga maanḓa havha vhathu vha tshi vho dzudzanya zwimima khotsi a mutiki ha vhathu vha khou gerana nga maanḓa khotsi a mutiki. Mashudu nga maḓautsha no wana vhathu vha khou gera nga maanḓa a si a zwimima kana vha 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 khou tou ṱoḓa uri dzikhathi na dzi na dzi zwiḽa zwithu zwi vhe zwi kha ḓi vha zwi khou ḓi vhonala zwi zwi tshi nga zwiswa na wana ngoho ngoho i tshi tou vha khakhathi nga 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 vhusiku vhalo vhukati vhusiku kati kana vhusiku ha vhaloi vhathu vha bizi na hezwo zwigero vha khou gera mashudu a si zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa ita uri mbingano dza vhathu dza sa tshimbile hezwi zwithu. Ya khotsi a mutiki u amba ngoho vhunzhi ha zwiilaila zwiḽa zwa zwiḽa kale ano maḓuvha a hu tshena na tshithihi tshine vhathu vha kha ḓi tshi lavhelesa. Ndo vhona iṅwe ya ya vidio ṋamusi hafhanoni i tshi khou tendeleka hu tshi khou sumbedzwa mavhiḓa. Kale na mavhiḓani khotsi a Mutiki ho vha hu sa sokou dzheniwa lini na u sumbiwa ha sumbiwi ha sumbiwi wa kongonyala. Zwino wa zwi vhona zwori na ṋamusi vhaṅwe vha khou vula dzi nḓila vha tshi ita zwivhana vha tshi tshimbila hanefhaḽa nṱha hao vha tshi dzhia zwine vha khou dzhia hanefhaḽa wa zwi vhona zwori zwithu zwi zwo no khakhea a hu tshena luvalo. Mavhudzi ha tsha ima anea ngori a khou vheulwa vhusiku a mavhudzi ha tsha ima no ima musi u tshi ita zwithu zwo bvaho u tshi fhira fhethu hu songo ḓoweleaho wa ri u khou fhira fhethu hu songo ḓoweleaho khotsi a mutiki hu nga vha dungunudzini kana zwezwiḽa ṱhaṅwe hu na nḓila ine ṱhaṅwe ya vha na luanakha u a zwi pfha uri haya mavhudzi a ya ima ya wa zwi pfha zwo ri hai Nga ngoho ndo thuswa, ndi ṅwana o thusiwaho, a u sokou vozha huṅwe na huṅwe, u tshimbila u na luvalo, u tshimbila wo tou komeliwa, wa ofha zwi no ofhisa, zwi sa ofhisi wa si zwi ofhe, wa zwi vhona zwo ri hai nga ngoho hoyu ndi ane a bva muṱani wa Vhavenḓa. A ri ṱanganedzi musanda vha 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 dzhena khaḽo khotsi a Mutiki ḽi fhungo. Hai khezwo musanda vho mukona zwezwi vha tshi khou dzhena khaḽo heḽinoni fhungo ndi khou humbela uri vha kwame na ḽo swiela vhusiku u a swieliwana na vhusiku vho mukona. Khotsi a Mpho Mutiki na na mashudu wa zwa mitambo kha kha vha ntendele ndi thome nga u to livhuwa fhedziha ndi ndi na khaedu fhano na fhaḽa ya ya zwa thekhiniki tshiṅwe tshifhinga ndi a ita ndi sa pfhi vhathu zwavhuḓi. Khotsi a Mutiki ndi ḓo thoma heḽi kha heḽi ḽa ḽa u vhevhula khotsi a Mutiki. Ndo aluwa lu tshi vhidzwa pfhi luare. Hangei ha hashu lwo vha lu sa sokou farwa nga nnyi na nnyi, lwo vha lu tshi fariwa nga makhulu nahone vha tshi lu fara nga tshifhinga tsho imaho nga uri, nahone u tshi vhevhuliwa hu vha hu na zwine zwa khou ambiwa musi hu tshi khou vhevhuliwa heyi ṱhoho. Ngani ngauri nga nḓivho ye nda i kanyana mavhudzi anga ndi nṋe muṋe, mavhudzi anga a na vhuṱumekani na nṋe. Zwino musi hezwi vhusiku a tshi khou vhevhuliwa na hune ḽa wela hone a hu vhonali, zwine zwa sala zwi tshi amba uri he ḽa wela hone ḽi nga ḓi ḓa ḽa kumbwa nga tshine tsha khou ḽi kumba ri sa ḓivhe hune ḽa fhelela hone. Ngoma dza mbo ḓi vuwa dzi tshi khou vuswa nga nṱhani ha luvhudzi lwe musi ndi tshi vhevhulwa lwa welwa hone. Khotsi a Mphana Mutiki nga Tshivenḓa mavhudzi ha vheulwi ḽo no tota tombo. Zwihuluhulu hangei murahuni ro vha ri tshi shumisa malamba, vha nga si vheule ṱhoho nga lamba ende luare lu na vhuhali nga maanḓa. Vha nga si kone u nga vhevhula nga luare vha si khou tou toolola zwavhuḓi, vha nga si kone u vhevhula nga luare vha si khou tou dodombedza zwavhuḓi. Zwine ngazwo khotsi a Mutiki na Mashudu na Ḽavhuṱanu na vhathetshelesi a ri vheuli ḽo no tota tombo, ndi tshila. Ndi ḓe hafha khotsi a Mphana Mutiki kha mukoto, a hu swieliwi mukoto ḽo kovhela. Ndi ḓo amba heḽi ḽiambele ḽa Tshivenḓa ḽine ḽa amba uri mupandamedza tsilu huma u sa ḓo pandamedza na dzine dza haya. Heḽi ḽiambele ḽi a ambiwa ḽo lavhelesana na u swiela ha mukoto. Hezwi ndi khou zwi amba ngauri musi vha tshi swiela vhakegulu vha ḓo wana tshanḓa tshi songo faraho luswielo tsho dzudzwa hafha kha muṱana. Tshifhinga tshinzhi ndo ri ndi tshi vhudzisa makhulu hafha hayani vha ri hezwi zwithu ndi thabelo. Vha ri hetshi tshanḓa tsho dzula kha muṱana tshi vha tshi na zwine tsha khou amba, ndi thabelo. Zwino hezwi nga matsheloni vha tshi khou swiela mukoto vha ri i vha i thabelo ya zwe zwa itwa musi ro eḓela. Hezwi vha tshi swiela luswielo a lu humiseli murahu sa khwanḓa dza khuhu. Luswielo lu swiela lu tshi khou bvisa mathukhwi a tshi khou bvela nnḓa. Ende tshifhinga tshinzhi hu tshi swieliwa a vha bvi getheni vha tshi ya pfamoni, vha bva pfamoni vha tshi ya getheni. Vha ri ndi tsumbo ya u swiela zwe zwa itwa riṋe ro eḓela ri sa vhoni tshithu. Zwine ngazwo ndi khou khwaṱhisedza fhungo ḽa uri mukoto u swieliwa hu tshi khou vha nga matsheloni. Hangei ha hashu ho vha hu tshi swieliwa ḽi tshi kha ḓi tou vha maṱambanḓou ḓuvha ḽi sa thu tou bvesa. Vha ri vha tshi swiela hu vha hu na zwine vha khou amba, ende hezwi zwine vha khou amba zwone zwi vha zwi tshi khou dovha zwa vha phaṱhutshedzo kha mashudu a zwa mitambo a no ḓo dzhena muṱani hoyu. I vha i tshi khou dovha ya vha phaṱhutshedzo ya mueni ane a ḓo ḓa muṱani hoyu. Ndi ngazwo zwine hangei mulovha na mbamulovha ro vha ri tshi tshimbilelana khotsi a Mutiki. Ndi ngazwo mulovha na mbamulovha ro vha ri tshi ḽela ndiloni nthihi na u vha mashaka huṅwe ri si mashaka. Hu khou pfi yo vha i thabelo ye ya vha i tshi khou itiwa nga misi wa u swiela, lune u swiela vhusiku, u swiela ḽo no tota tombo na khathihi ndi tshila. Ndi hezwo zwine nda vha nazwo khotsi a Mphana Mutiki. Ndi khou livhuwa Tshivenḓa tsha zwi amba mashudu tsha ri u guda u guda u fheli u guda u fheli ri ralo u guda ḓuvha na ḓuvha. Ndi tshi khou livhuwa badi heinoni nzumbululo ine ra khou ralo u i wana kha vheiwe nga u to ralo. Ndi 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 khou zwi funa badi hezwinoni zwithu ngauri zwezwi vha tshi khou amba vho vho Mukona mashudu vho dovha hafhu vha kwama na na ḽiṅwe ḽa dwadze. U nga zwi amba zwori ndi dwadze ḽine riṋe ra vha nawo, murafho wa vho riṋe wa vha nawo, fhungo ḽa u sa tshimbilelana, fhungo ḽa u sa tshimbilelana zwa vha zwi tshi khou dovha hafhu mashudu hu tovha ni khaedu ndi ya uri thi ri riṋe na miṱa a ri na miṱa, no amba fhungo ḽo shula mashudu, a ri na miṱa, a huna miṱa na hune wa wana hu na miṱa a i tu swieliwe noni miṱa. Ro ita ro ita nga hezwo zwidina, miṱa yone ndi zwidina i to sheliwa maḓi, i to hashiwa maḓi zwezwi ni tshi khou mashudu ni tshi khou ralo u ṱanzwa goloi na sokou tou vhona ungari hu na matope nyana ya sokou tou hashiwa. Ngori zwiṅwe zwa zwithu vho Mukona vha tshi khou amba nda thoma u pfesesa, hu na zwiṅwe zwine ndi khou thoma u zwi pfesesa zwine ndo vha ndi sa zwi pfesesi zwezwi ro ya hayani mashudu. Musi u tshi ḓo swika u tshi ḓo ri kha makhulu wa Mutiki zwino ngori riṋe ro vhuya vha songo buba, hezwi zwine vha khou amba zwone uri zwiḽa nga maṱamba nḓou ndi hone hune u ḓo pfha luswielo lu khou hwa hwa hwa. Wa ri vha songo buba, a vha tendi vhathu vhahulwane hezwinoni zwithu vhaaluwa vha vhoriṋe. Ende ndi tshi khou thoma u zwi pfesesa uri ngori hezwiḽani ni tshi riṋe ri tshi khou ri vha songo buba Ḽavhuṱanu ri tshi khou ri vha songo ha vha songo vhuya vha fhinduwa vha ita nthuni ha u ḓo vuwa mazwale wavho a tshi a tshi a tshi a tshi a tshi ralo u swiela. Ende vha zwi sedza vha zwi vhona zwori khaedu i ḓo vha yori mazwale u ḓo vuwa nga 10 a si tshavha tshifhinga tsha thabelo. Ngori u sa zwine vha khou ambisa zwone vho Mukona zwezwiḽa u tshi khou swieliwa hu khou itiwa thabelo mashudu, thabelo ende thabelo na yone i tshimbila zwavhuḓi hu tshi kha ḓi vha nga matsheloni luswiswi hu sathu ṱanganana nga u tou ralo, u itela uri vhane vha ḓo a ri ḓivhi zwori mueni wa vhoriṋe wa u ḓo wa u thoma u ḓo swika nga tshifhingaḓe nga u tou ralo. So zwino hai vho Mukona ndi khou zwi livhuwa badi kana Ḽavhuṱanu Ḽavhuṱanu ni kha ḓi vha hone? Ndi kha ḓi vha hone khotsi ya Mutiki, ndi kha ḓi vha hone. Ndi khou takalela he zwe vha ḓo amba zwone vho Mukona zwoṱhe. Tshanḓa hetshi tsho dzula hafhanoni muṱanani nṱhanyana ha khundu, hezwi vha tshi khou tshi amba tsho mbo ḓi ḓa hafhanoni tshifanyisoni tsha muhumbulo wanga, nda vha vhona vhathu vhahulwane vha tshi khou swiela, fhedzi nda ndi si na tshenzhelo yori zwi vha zwi tshi khou amba mini, mara vha ri vha tshi ḽi ṱalutshedza ḽa pfala nga maanḓa. Zwino khotsi ya Mutiki zwi sala zwi tshi nga zwi a ḓaḓisa nyana maḓuvhano ni tshi khou tsheka sa zwine vha khou ambisa zwone uri miṱa ya maḓuvhano a i tsha tou shuliwa, nahone na tswielo dzine dza khou shumiswa maḓuvhano ndi hedzinoni dza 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 dzithanda, zwine zwa khou tou amba uri arali u tshi khou pfhi na muthu muthu o vuwa hu tshi kha ḓivha maṱamba nḓou a vha a khou swiela, ngori tshiḽa tshanḓa tshi vha tshi songo tsha ya muṱanani, zwi vha zwi khou tou amba uri thabelo nayo a i khou itwa afho na ngori ri vho tou swiela kana hu vho tou swieliwa ho imiwa hano maḓuvha. Vha khou pfesa ndi tshi khou pfesa uri na ḽeḽo ḽo namba ḽa fhindula mbudziso ya vha yo ḓiswa nga ṅwalo vhomba hafhaḽa, ngori o vha a khou vhudzisa uri ezwo swiela vhusiku zwone ndi tshila na. Ndi khou pfesa uri vho ḽi ṱavhusa ṱhamusi ri tshi kha ḓivha kha zwi zwa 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 tshila kana zwa zwila. Khotsi ya Mutiki ndi to vhusa ndo no ḓi vhuya nda pfha vhaṅwe vha khou amba na zwori hezwi zwo gera dzinala vhusiku nazwo a zwi itiwi, ndi sa ḓivhi uri olu lwa hashu lwa ḓamuni lu khou ralo na. Khezwo mashudu nala ḽa nala khotsi ya Mutiki nṋe thi to vhesa na nḓivho naḽo, ndi nga ḽi siela musanda. Musanda tshiṱanda tsha mbo ḓi gidima tsha ḓa haningei musanda. Khotsi a Mpfana Mutiki na Ḽavhuṱanu nḓivho yazwo a thi tu to vhesa nayo. Ḽiṱuku ḽine nda ḓivha nga hazwo ndi zwa uri hangei hashu yo vha i siho heyi nthu ipfhi kinipara. Ro vha ri tshi vhudziwa uri muthu u temetela ṋala dzawe nga mano awe, zwenezwo zwo vha zwi si na tshifhinga tsha uri u a temetela lini nahone hani. Fhedzi hai wa wanala u na ṋala ndapfu wo vha u tshi wana tshigwevho, ngauri ro vha ro funziwa u temetela ṋala nga mano. Khotsi Mpfana Mutiki. Hai khezwo hezwi vha tshi khou amba zwo temetela hedzinoni ṋala nga mano nda mbo ḓi sokou ṱoḓelwa nga tshifanyiso tsha Mutiki uri a thi humbuli ndi tshi khou tea u mu temetela hedzinoni dza zwanḓani vho Mukona mashudu na Ḽavhuṱanu. Dza milenzheni ndi dzone dzine nda ḓa zwori ndi a u tonga naye a thi ḓivhi zwori u ḓo vha o zwi vhudziwa nga nnyi, ṱhamusi u ḓo vha o zwi vhudziwa nga vhone vhomakhulu wawe, ngori a thi hu ṅwana a thi humbuli na ḓuvha na ḽithihi ndi tshi tea u vha ndi tshi khou ralo dzi temetela, ene muṋe wazwo u vha zwi amba uri wa zwezwi a tshi khou ita nthuni u vha u khou ralo u dzi temetela nga u tou ralo. Ri kha ḓivha kha luswielo mashudu, izwinoni zwo pfhi holu luswielo lwa mulalo ende mashudu zwezwi makhadzi khaladzi a tshi khou ralo u swiela, ngori thi tshiṅwe tshifhinga ra tshi mbo ḓi vha na zwikhuna vha tshi khou ḓi swiela ra vha ro dzula hanefho a mbo ḓi pfhi u a ni swiela upfhi na swieliwa a ni nga mali hu na tshitzhili ri na zwiḽiwa vha to zwiḽiwa hu na vhathu vhane a vho ngo mala hafha mashudu ngauri vho vha na tshikhuna vha vho sweliwa badi mashudu iḽi ḽone ni ri mini. Zwenezwi vha tshi kha ḓi ri vha muḓagasi wa mbo ḓi sokou ṱuwa. Tshivhalani Trading ri thandululo ya thaidzo ya u sokou khauwa ha muḓagasi. Ri dzhenisa muḓagasi wa solar, single phase na three phase. Ri a vha bvisa kha muḓagasi u sa fulufhedzei ra dzhenisa off grid system. Ri a ita hybrid system na backup systems, giza ya solar na tshumelo dzoṱhe dza muḓagasi ra vha fha na ṱhanziela. Ri shuma shango ḽoṱhe. Hafha Gauteng ri wanala Kempton Park. Kha vha dalele www.tshivhalanitrading.co.za kana nga luṱingo kha 071 476 3605 kana 076 845 2504. We always get it right all the time. Ri ḓiṱongisa nga vhashumi vhashu na mishumo yashu. Ndi ndi khou lifha khotsi ya mutiki ndi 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 fhungo ḽine na ḽone ndi tshila hezwi hu tshi khou swieliwa iwe wa vho tambela fhaḽa phanḓa ha luswielo kana phanḓa ha mathukhwi wo vuwa maṱambanḓou hai a u nga mali na luthihi khotsi ya mutiki ri tshi kha ḓi sedza lwonolu luswielo holu lune lwa vha uri ndi lwa mulala no eḓela nnḓa a lu eḓeli nnḓa na na khathihi a lu ngo vhuya lwa vuwa lwo tendelwa hu luswielo uri lu eḓele nnḓa tshifhinga tshoṱhe hezwi hu tshi hu tshi hu tshi hu tshi yo khiniwa ngeini tshiṱangani u wana hu tshi thoma u sedziwa uri luswielo lwa mulala lu hone na nga maanḓa lwo vha lu tshi dzula ngeno murahu ha vothi wa ḓi wana uri hai luswielo kholuya vhathu vha kona u ṱuwa vha tshi yo awela ngo to ralo lu kha ḓivha lwonolu luthihi luswielo lwa mula lwa mulala wa vha u na thaidzo ya mutsinga ṱhaṅwe a u ngo to vuwa zwavhuḓi mutsinga wa u khou vhavha wa swika wa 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 ṱhukhula A hatsi ḽithihi hafhaḽani kha uluya luswielo lwa mulala wa lu vhea hafhanoni mukuloni wa lu ambara zwavhuḓi. Hai, na vhuṱungu he ha ya u ḓo tou, u ḓo tou vhu sumba khotsi a mutiki. Zwine zwa vha zwi khou tou khwaṱhisedza eneaḽa mafhungo e a vha a khou ambiwa nga musanda uri hai musi lwo fariwa holu luswielo ndi thabelo. Hu tshi khou hu tshi khou swieliwa zwoṱhe hezwiḽa zwithu zwine zwa vha uri ndi tshika zwi tshi ya ngeini hune ha vha uri ndi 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 luhurani zwi vha zwi tshi khou ṱuwisiwa zwoṱhe uri zwi bvele nnḓa hafhanoni hune ha vha uri ndi ya muḓi. Zwine zwa amba uri musi wo lu ambara na hanefho hune wa mukulo wa khou vhavha hone u vha u khou ṱuwisa vhuṱungu hoṱhe zwa uri zwi fhola nga tshifhinga ḓe nga nḓila ḓe. Na iwe muṋe u nga ḓo vhuya wa vuwa wo zwi ḓivha. U ḓo sokou mangala vhuṱungu hovhuḽa ho ṱuwa khotsi a mutiki, mutsinga wo thesuluwa zwavhuḓi, u tshi khou tou dzungudza ṱhoho, u tshi sedza ngei na ngei, u tshi tendesa ṱhoho nṱha na fhasi, u si tsha pfa na vhuṱungu. Zwiila hezwi khotsi a mutiki zwe zwe vha vha tshi khou amba uri a u nga mali, lu vha lu lunyadzo kha hoyu ane a vha a khou swiela. Uri iwe u khou tambela phanḓa ha muthu ane wa vha uri u khou swiela ndi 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 u sumbedza luswetho. Zwino hezwi vhahulwane vha tshi amba uri a u nga mali vha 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 khou ḓisela samba nga iṅwe nḓila vha khou semana na iwe ndi khaidzo uri ṱutshela haya mafhungo o u tambela hafha phanḓa ha hoyu ane a khou swiela ngauri a u nga mali arali u khou ita luswetho lwonolo u tshi khou u tshi khou ita holu luswetho u tshi u tshi lu itela vhathu vhane vha vha uri ndi vha tshifumakadzini a zwi nga ḓo tshimbila zwavhuḓi phanḓa khotsi a mutiki. Hai khezwo khezwo luswetho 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 ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine hafhanoni kha vha kha riṋe sa vhavenḓa ḽavhuṱanu ra tshi lwa nazwo nga maanḓa ra tshi lwa nazwo nga maanḓa mara ḽavhuṱanu hu na vhathu vha songo malaho thi ndi kha ḓi amba uri avha vhathu vhane a vho khou mala kani kani vho swieliwa na ḽavhuṱanu. Khotsi a Mutiki ṱhamusi sa sa zwezwe Mashudu a ambisa zwone ndi ndi pfhesesa uri na nṋe ndo vha ndi tshi ḽi dzhia nga yeneyo nḓila uri hu tongari zwiṅwe zwa zwithu fhedziha ndi tshi khou tenda uri arali zwi si zwone ndi nga kha ḓi khakhululiwa. Zwiṅwe zwa zwithu I think kana ndi humbula uri hu vha hu mafhungo pfhi ndi ndi u kaidza mani zwiṅwe zwa zwithu ṱhamusi ndi tshi nga ṋea sa tsumbo khotsi a mutiki hu na hezwiḽa zwo pfhi a u dzuli kha tshiukhuvha nga kupfhesesele kwanga ndi sa khou ri ndi zwone. Ndi vha ndi khou pfesesa uri vha khou amba uri mini, ni khou thivha nḓila hezwi vhathu vha tshi khou nṱha na fhasi vha nga si tou ṱwa vha khou ni kaidza no dzula hafhaḽani tshiukhuvhani. So zwiṅwe zwa zwithu ndi soko pfesesa uri ho vha hu vhuṱali ha vhathu vhahulwane he vha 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 tshi khou vhu shumisa kha riṋe zwezwi ri tshi khou aluwa, ende hezwiḽa zwithu zwi tshi dombotela muhumbuloni zwi amba zwori ni aluwa no zwi fara uri zwithu zwo imaho nga u rali a zwi itiwi, zwithu zwo imaho nga rali a zwi itiwi. Zwi ḓi tou fana na zwiḽa zwo pfhi kharali ndi sa khakhi ungari hu pfhi ndi vhukhopfu kana ndi muno zwine a zwi bvi muḓini vhusiku, hu na zwiṅwe zwithu zwine a zwi bvi muḓini vhusiku. Ṱhamusi ri tshi kha ḓivha kha ḽeḽia ḽo swiela khotsi ya mutiki, ndi khou vhona vhuṱalifhani hafha vha khou amba zwiṅwe zwa zwithu, vha khou ri arali wa swiela hu vhusiku hupfi u nga swiela hu vhusiku, a vha ri ndi to zwi vhala zwi the way vha zwi ṅwala ngayo, vha ri arali wa swiela vhusiku a u tei u kumba mashika haḽa, u tea u a kuvhanganya fhethu huthihi wa kona u vuwa u tshi a kumba nga matsheloni. Vha khou zwi pfa zwori ndi sa ḓivhi kha ṱhamusi zwi tshi bva khori wo aluwela gai fhethu vhupo kana wo aluwa nga nḓila ḓe, mara vha khou ḓa nga iṅwe nga iṅwe engele zwino hafhanoni vho ṱalifhani kha heḽi ḽe ra ri khou amba ḽone ḽo uri vhusiku a hu swieliwi khotsi ya mutiki. Khezwo ndi khou livhuwa, ndi khou livhuwa Ḽavhuṱanu, ndi dovhe hafhu ndi livhuwe na vho ṱalifhani nga u tou ralo. Mara vho Mukono nṋe ndi kha ḓi vhudzisa uri avha vhathu vha sokou ita nthuni kani ngori habe zwiṅwe zwithu sa zwe Mashudu a zwi ambisa zwone uri zwiṅwe zwi a guma zwi tshi khou vha samba, zwi tshi khou vha vhidzela samba nga u tou ralo. Ende mara zwiṅwe zwa zwithu zwine nda khou zwi dzhia vho Mukona kha hezwinoni zwiila zwoṱhe, zwezwi zwine Ḽavhuṱanu u khou ḓi amba mafhungo a u dzula tshiukhuvhani, tshiṅwe tsha tshiila a ri ḽi ro ima, a ri iti mini. Ndi zwiila zwine u tshi zwi sedza, ndi ngazwo arali wa sedza kha mvelele yashu na maitele a vho riṋe, a huna ndi to ri mini, a huna kamara vho Mukona ya vhundeme. Zwi vha zwi khou kaidza na vhundeme. Vho khou vhona ṅwana o sokou tou dzula abe tshikuvha ndi muṋangoni, hu ṅwana u vho dzula muṋangoni, sokou swika mbo ḓi sokou tou phongo a dzula hanefhaḽa tshikhuvhani, kana muṅwe khoyu khou swiela muthu a sokou tou dzula hanefhaḽa muṱani hune wa khou swieliwa, kana muthu khoyu vho mufha zwiḽiwa u khou sokou tou ḽa o sokou tou ima vho Mukona. Khotsi a mpha na mutiki a vha ri ndi thoma u ḽi dzhena kha heyi nḓila. Luswielo lwa mulala khotsi o mpha na mutiki a lu tou shuma u swiela fhedzi. Ndi ḓo zwi amba hezwi nga nḓila heyi khotsi o mpha na mutiki. Lu lwone lune luswielo holu lwa mulala ndi lwone luno handulula hoyu muḓi khotsi o mpha na mutiki, lwa ita uri hoyu muḓi u handululiwe. Ku handululele hu shumiswa luswielo lwa mulala, zwine zwa amba uri khalwo lu lwone luno lwo dzula, a lu sokou vha lwo dzula ni, lu vha lwo dzula lu na zwe lwa dzudza. Zwino arali vha ri vha tshi khou swieliwa ḽi vha ḽi samba ḽine vha khou phariwa ngalo ḽa u pfhi na swieliwa nga luswielo, muthu a tshi khou swiela a ni nga malwi. I vha yo no ḓi tou vha thabelo ya uri muthu ni ḓo tou musumba. Zwi dovha zwa ḓisa mikhwa musi khaladzi anga a tshi khou swiela ndi songo tambela phanḓa hawe, zwi vha zwi khou ḓisa mikhwa hezwo zwithu khotsi o mpha na mutiki. Luswielo lwone luṋei lu fana na thidelo. Thidelo na u naka hani ha yavho a i pambiwi muhura, ngauri thidelo yavho vhone ndi thidelo ya muṱa wavho. Ndi to sa ḓivha uri ndi tshi khou amba ḽa thidelo vhathu vha khou pfesesa uri thidelo ndi mini na kana ndo vha xedza. Mara tombo ḽa u ridela fhasi a ḽi pambiwi, ḽi ḓi tou fana na lo rine luswielo khotsi o mpha na mutiki. Gezwo he Ḽavhuṱanu. Mashudu ndi a ḓivha, Mashudu ndi a ḓivha zwa uri thidelo u a i ḓivha, ngori thi Mashudu ndi wa maṱangari. Mashudu ini ni a i ḓivha thidelo. He Ḽavhuṱanu. Khotsi ya mutiki. Ni khou i ḓivha thidelo na ini. Thidelo khotsi ya mutiki arali ndi tshi kha ḓi tou humbula zwavhuḓi, ya tsho swika hetshiḽa tshifhinga tshe nda ḓo ya nda dala ngeini ha Makhadzi. Hezwiḽa zwine vha ḓo wana hu tshi khou sheliwa muṱani ha ita hezwiḽa zwo rideliwa ḽi vha ḽi tombo arali ndi sa khakhi, ḽine ḽi vha ḽi tshi tonga ḽi khou ita hezwiḽa zwa u tou semendela fhasi. Arali ndi kha ḓi zwi humbula zwavhuḓi ndi yone thidelo yo khotsi ya mutiki. Ndi khou Mashudu ndi khou vhona zwori mvelele na maitele i khou thusa Mashudu. Kho Ḽavhuṱanu u vho ḓivha na thidelo. Ha Ḽavhuṱanu u khou ḓivha thidelo hu kha ḓivha na zwiṅwe. A hu tshena mashudu a ndi khou amba uri washu mushumo ri khou ita ayo mashudu ri tea ri tea ri tea u ralo u ḓirwa khana ri tea u ḓirwa ri tea u ḓirwa khana ni khou tshi pfha ni khou tshi pfha tshivenḓa tsha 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 Ḽavhuṱanu zwori tshi khou ḓi tamba tshi tshi ya hu tovha ni milingo ine ri nga si ite mara ri ḓo tea u ita ḽiṅwe ḓuvha heḽia ḓuvha ḽine ra ḓo vha ri khou ralo u ita u amba nga hezwinoni zwe na ralo u zwi ḓisa mashudu na ṅwalo vhomba u tea u vha hone u tea u vha hone hafhanoni kha hedzinoni kha havhanoni vhathu vhane vha ḓa vho dzula hafhanoni phanḓa nga u to ralo muṅwe muthu ane na ene ndi a funa uri a vhe a hone ngori tshivenḓa tshawe ndi a tshi pfha ngeini kha thabelo ya matsheloni ndi makhadzi ele mashudu makhadzi ele a tshi khou amba tshivenḓa tshawe hangeini hei tshiṅwe tshifhinga ndi a ita ndi tshi to ri na hafha fhethu hu khou itea mini na ee wa sokou tou ri atenda hu nga hangeini u tshi vho ḓala vho na vha dziṅwe dzi nyambo nyambo nga u tou ralo mara na yone wa zwi pfha zwo ri hu na mitaladzi taladzi ine ya ri tshi ambiwa mashudu wa zwi pfha zwo ri hafha hafha ndi fhethu hu khou ṱoḓea mvelele na maitele mashudu. Ndi ndi ngoho khotsi a mutiki kuvhekanyele kwa maipfi a tshivenḓa ndi kwa ndeme nga maanḓesesa u dzudzanya maipfi zwavhuḓi u ḓivha na u amba na vhathu vhahulwane u ḓivha u amba na vhathu vhane ra ri ndi mashaka na u ḓivha u amba na vhabebi a zwi to fana hezwi zwithu zwoṱhe na u ḓivha u amba na vhathu vhane vha vhori ndi thanga na murole yao u ṅwana kana u a ni tori u ṅwana wa muvenḓa wo aluswa nga vhavenḓa u fanela u ḓivha hezwo zwithu zwoṱhe u ḓivha uri ndi afha fhethu ndi ambisa hani ndi tshi amba na makhulu ndi amba navho nga nḓila ḓe ndi tshi amba na mmawe na baba ndi amba navho nga nḓila ḓe nahone a si vhoṱhe khotsi a mutiki naho wo no vha munna o vhinaho a si hoṱhe hune wa tea u sedza maṱoni nga maanḓesesa zwi tshi ḓa na kha vhathu vhane vha vha uri ndi vha tshifumakadzini muṋe wavho vha muthu wa mufumakadzi a zwi tendi u vha sedza maṱoni vha fanela u vha sedza ngo to vhatswa ndi ri zwezwiḽa vha tshi khou shuma shuma hanefhaḽa vha tshi khou mona mona na dzharaṱa yavho vhone vha mme kana vha mufumakadzi wavho vha tea u vha hu hone tshifhinga tsha uri zwino vhone vha vhe vha khou vhatswa vha khou vha sedza uri a vha muṋe wanga tshifhaṱuwo tshavho tsho tou itisa hani ndi khou humbula murahu hangei khotsi ya mutiki vhaṅwe vha tshi makhulu vha tshi ḓi amba uri hai ro vhuya ra tou vha na vhana vhaṱanu na vhararu ndi sa ḓivhi u vha sedza maṱoni vho vhuya vha tou ṱuwa muṋe wanga ndi sa vha ḓivhi u livhanya navho maṱoni ndi tshi tou vha tswa tshifhinga tshoṱhe wa zwi vhona zwo ri nga tshivenḓa zwo vha zwo tou ralo vho aluswa ngo to ralo fhedzi ṋamusi khotsi a mutiki hai u ḓo pfha tshipfi ndi kho ḓo ri ri ṱangane ri to amba ro to livhanisa zwifhaṱo khotsi a mutiki vha mbo ḓi sea vha khou vhathu vha khou livhana zwifhaṱuwo khotsi a mutiki fhedzi nga mvelele ya riṋe ya vhavenḓa a zwi tendi a zwo ngo vhuya zwa vuwa zwo tenda uri hoyunoni wa khaladzi kana muthu wa mufumakadzi a livhanyise tshifhaṱuwo na muṋe wawe fhedziha ndi a ri tende uri ṱhaṅwe ndi tshifhinga fhedziha ndi vhubvo vhubvo a vhu ri tendeli haya maitele ane ra khou ita one vhubvo a vhu ri tendeli uri mme a kaidze zwoṱhe a tshi khou kaidza ṅwana hu na hune ha pfhi ndi ḓo tou vhudza khotsi aṋu vha ni kaidza a si zwoṱhe zwine mme a fanela u kaidza ṅwana a si zwoṱhe zwine khotsi a fanela u kaidza ṅwana hu vha na mikano khotsi a mutiki kha kualusele kwa hoyu ṅwana a tshi aluwa hezwi o no tou romba tshoṱhe wa zwi vhona zwori hai ndi ndi musidzana si, si hafhanoni u tou vha mutukana mutukana o vhibvaho wa zwi vhona zwori o aluswa matungo oṱhe a tshi khou funḓedzwa nḓila dzoṱhe dzavhuḓi dzo isa u lugani khotsi a mutiki Khezwo khezwo ndi khou zwi funa badi mashudu u khou dzinginyisa ḽiṅwe hafha vho mukwana na ḽavhuṱanu. Ḽo sedza heḽinoni ḽo sedza ḽi dovha hafhu ra vha na ḽo na ḽo iledziwa na hafhanoni zwi tshi ḓa kha makhulu na vhomazwale ndo rali a thi tendeli u sedza vho makhulu vhanga maṱoni nga u to ralo vho Mukona vho Mukona vho Mukona khotsi a mpha na mutiki vho mpfa musi ee kha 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 ḽa u lavhelesa muthu tshifhaṱuwoni khotsi a mpha na mutiki khezwo Ndo pfa Mashudu a tshi khou fanyisa nga makhulu nṋe ndo to zwi vhona nga vhanga mmawe zwo ḓi to shanduka vho hu tshi khou ḓi ṱuwa vho na u ela ha tshifhinga. Vho vha vha tshi funza na u ri funza uri muthu muhulwane ndi mudzimu wau u mu ṱhonifhe. Hezwi khotsi a Mphana Mutiki hangei hashu ho vha hu tshi shuliwa ri na lutambye luhulwane nga maanḓa mashulele a hone a sa fani hu tshi shuliwa huṅwe ha itiwa misendo hu tshi shuliwa huṅwe ha itiwa nga makolo eneo zwi na zwine zwa amba zwone. Nga tshifhinga a ri ri tsha u tamba Tshivenḓa tshi ri miṱa yanga ndo vha ndo shula yanga i tshi tamba vhana, ya vhaṅwe i tshi tamba mbevha. Izwi vho ndi ḓo zwi ṱalutshedza ḽiṅwe ḓuvha uri zwi amba mini. Mara ndi khou ṱoḓa u swikisa kha fhungo ḽa uri kuṱhonifhele kwa vhathu vhahulwane ko vha ku tshi swika na kha uri a u sokou kanda kanda huṅwe na huṅwe. Zwenezwo u fanela u sumbedza ṱhonifho ya makhulu uri hafha arali hu tsha mudane ho ralo, ho shuliwaho nga maitele haya, ho shuliwaho ṱhamusi nga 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 tswayo heyi i vha i tshi khou sumbedza uri hafha hu awela makhulu. Ende na musi makhulu vha tshi awela a vha sokou ḓa vha vha fama riṋe vha u dzhia mathukho riṋe ra sokou fhumula ra sokou ralo. Ri a khotha, a ri khothi ro lavhelesa tshifhaṱuwo, ri khotha ro sedza fhasi. Yo vha i sa tou vha ṱhonifho ine ya itiwa ṱhamusi nga muṱanuni wavho fhedzi, na kha riṋe vhana, mazwinda na mavoḓa, yo vha yo fhiriseliwa kha riṋe khotsi a Mphana Mutiki. Hai, ndi khou livhuwa, ndi khou livhuwa vhafunzi vho Mantsha kani ndi zwone makhadziele zwine hezwinoni ndo pfa vho Mukwana vha khou ḓi ḽi kwama zwori havhanoni vhathu vhahulwane vha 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 vhone vhadzimu vha vho riṋe ndi mudzimu washu hounoni muthu. Ḽavhuṱanu thi ri na haningei kha thabelo ya matsheloni hu mbo ḓi pfhi a ri kwatamise zwifhaṱuwo ri ralo u ita thabelo fhethu hoṱhe u ḓo ḓi pfha tshipfi a ri kwatamise zwine zwa vha zwi khou amba uri mudzimu ha sedziwi nga maṱo na na hononi na hononi Saulo nṋe phawe mashudu u na luṅwe luimbo lune ha pfhi vha ṱoḓa u sedza mudzimu nga maṱo zwa ita ntani ntani u ḓo ḓa nga mibvumo a ḓa nga mini ngo to ralo. Ḽavhuṱanu. Ya khotsi a mutiki heḽi heḽi ḽo ḽo kwatamisa kana ḽo soto u livhanyisa maṱo ndi ndi pfhesesa uri kha kha vhunzhi ha vhavenḓa nga maanḓa ṱhamusi ri tshi khou sedza muthu ane anga vha uri o aluwa na vhakegulu na vhakalaha kana vhathu vhahulwane nga maanḓa u muṱa muhulwane ya ni ḓo zwi vhona uri zwo vha zwi tshi vha zwi nga nḓila heyo. Fhedziha zwiṅwe zwa zwithu zwine ndo zwi vhona khotsi ya mutiki mashudu na na vho mukwana zwoṱhe na vhathetshelesi vhoṱhe i i i fhedza i tshi khou vha khaedu musi ni tshi yo ḓi wana ni tshi khou dzhena hafhanoni zwino kha buḓo heḽinoni ḽa mishumo musi no no bva ṱhamusi no no vha henengei zwikhuwani ndo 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 no ḓi zwi vhona zwi tshi khou itea nga murahu ha musi vha tshi nga wana vhaṅwe vha dziṅwe tshakha kana vha luṅwe lukanda ni tshi nga ri ni khou amba na vhona ri no kwatamisa a ri kani na zwino ni khou nzwifhela ndi tshi amba na inwi ntsedzeni maṱoni. Fhedziha na sedza na wana uri inwi ni muvenḓa une na bva hone ṱhamusi ni tshi amba na muthu muhulwane ni vha no no kwatamela fhasi a ni tu musedza straight a ni tu musedza zwi tshi khou ni to mutswa nga u sumbedza yone ṱhonifho. Zwino ni ni zwi zwi a fhedza zwi tshi khou vha khaedu nga maanḓa ndi sa ḓivhi uri eḽo ḽone ri ri mini ngaḽo khotsi ya mutiki fhedziha nga mvelelo ya vho riṋe ya tshivenḓa ndi tshi tenda uri muthu muhulwane ni tshi amba naye a ni tu musedza maṱoni na luthihi. Hei mashudu Ḽavhuṱanu vho Mukona ḽi khou konḓa heḽinoni fhungo nga maanḓesa hu si ri mishumoni fhedzi Ḽavhuṱanu ndi khou amba uri na hanefha kha vhushaka hovhunoni ha u seisana mashudu na ri nda ri ndi khou sengisiwa nga muya mutiki hafhanoni hu na zwe nda hu na he nda khakha hone nda sa vha sedze maṱoni hu mbo ḓi pfhi zwi amba uri no no ndi u khou nta tshiḓela ne u khou nta tshiḓela ha vhoni no ntsedza ha ṱoḓi no ntsedza na mini ngo to ralo ende nga hetsho tshifhinga zwi tshi khou itiswa vho ngori nṋe vho u sa musedza vho ndi nḓila vho yo ṱoḓa mini u ṱhonifha na u sumbedza u ḓiṱukufhadza ngori ndi zwine riṋe ndi vhubvo hashu ndi vhubvo hashu vhunoni Ḽavhuṱanu uri ri vha ro gudisiwa uri nḓila vho yo sumbedza ṱhonifho na u ḓiṱukufhadza na u ḓinyadza nga tshetsho tshifhinga habe ndi khou ḓi sola na u ḓi sola uri zwine nda khou ita zwone zwo khakhea. So zwino ndi ngazwo ngori hezwinoni zwithu ri khou ḓi zwi vhona mashudu kha vhaḽa vhane no fuwa no ralo u fuwa dzinngwa habe nngwa ni ndi zwine nda zwi funa i nga muthu Ḽavhuṱanu. Hezwinoni yo khakha ni ni tshi khou tou amba nayo ni sa khou tou i rwa ni tshi khou tou amba nayo ni ḓo i vhona na yone a i nga ni sedzi maṱoni ni ḓo wana kei yo sedza fhasi na mini na mini hu nḓila vho yayo yo sumbedzisa uri ndi ndi khou ḓi sola ndi khou ḓi nyadza mara riṋe sa vhathu mashudu hu ḓo Ya vuwa dzinga na khakhathi mutshila kha kha vha ya ri ya dzinga na dzinga. mutshila ya dzinga na mutshila mara zwino miya mutiki na sa vha sedza maṱoni mashudu khothe yo dzhena vha mbo ḓi pfha uri ndi lunyadzo mashudu. Khotsi a Mutiki, Ḽavhuṱanu u khou ṱahisa fhungo ḽa ḽavhuḓi nga maanḓesesa fhedzi ndi vhona unga zwi zwi nga pfumbudziwa zwi tshi khou pfumbudziwa ho lavheleswa fhethu vhupo na tshifhinga uri ndi ngafhi hune wa nga lavhelesa maṱoni Zwi fana na musi ṱhaṅwe wo ṱuwa wo ya u ita dzenedzo mbudziso dza vhaṱoḓulususi vhane vha no khou ṱoḓulusa uri iwe wo fanela naa uri u vhe muthu o teaho kha hetshi tshi kha hetshi tshi tshipikwa tsha uyu mushumo. Zwine zwa amba uri u fanela u vha muthu ane o pfumbudziwa uri a tshi swika hangeini u fanela u ita maitele afhio nga nḓila-ḓe nahone na kuambarele o ambara kuambarele-ḓe zwine zwa amba uri hu vha na u pfumbudziwa hafho zwino Ḽavhuṱanu. Fhedzi ri tshi vhuya hayani maitele kha vhe aneaḽa kutshimbilele kha ku vhe kono kuḽa ngani arali ṅwana a ḓi ri hai a thi nga ḓo sedza vhathu maṱoni kana a thi nga ḓo ita zwifhio na zwifhio u nga wana zwi tshi vho shandukisa na ku na kushumele kwawe kwavhuḓi hangeini tshikoloni zwine zwa amba uri kha kha tende u dzhenelela sa ṅwana wa tshikolo fhedzi a tshi vhuya hayani a ḓivhe mikano yawe uri musi ndi afha hayani a thi ngo fanela uri ndi ambe na mmawe na baba na vhaṅwe vhane nda vha navho sa zwine nda ambisa zwone na khonani dzanga musi ndi tshikoloni. Zwine zwa amba uri ndi nḓila ine ra nga ḓi i guda uri musi ndi hafhanoni ndo ḓo u shuma, ndo ḓo u bveledza tshipikwa tsha zwe nda tholelwa zwone nahone ndi khou fanela uri ndi zwi bveledze. Fhedzi hu na mvelele ine nda vha nayo ine nda fanela uri ndi tevhedze. Ndi fanela u isa phanḓa na u hulisa na u ṱhonifha vhathu vhahulwane ngauri ndi vhone Mudzimu, sa zwe Vho Mukwana zwoṱhe vha amba Ḽavhuṱanu. Khezwo ndi vhubvo ha vhoriṋe vhubvo ha vhoriṋe Vho Mukona na Ḽavhuṱanu midzi ya hone i kha ṱhonifho i kha mikhwa hezwinoni zwithu ndi ngazwo na zwine ḽa na zwe mashudu a vha khou ambisa zwone uri i vha i nḓila yo ṱoḓa u ralo u sumbedzisa heinoni ṱhonifho. Hu tovha ni vho zwa zwino vho ri khou tshila kha tshifhinga tshine a ri tsha tshila nga tshashu Ḽavhuṱanu vho Mukona a ri tsha tshila nga tshashu hu khou vha na u ṱanganelana na vhaṅwe vhathu ende zwi khou ri fha zwi ri fha badi khaedu hezwinoni zwithu ngauri nṋe ndo rali ndi khotsi a mutiki vho Mukona ndi kha ḓivha na khaedu khulu nga maanḓa ya u vhidza muthu muhulwane nga dzina ḽawe ḽo thoma. Ngori kha Tshivenḓa tsha vho riṋe ngori thi hafhanoni kha hedzinoni dziṅwe dzinyambo na no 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 ṱuma vho a zwi a huna uri ni kone u ṱuma uri vho ḽirato na mini na mini mara wa wana ni tshi khou tea uri ni mu vhidze hounoni muthu nga dzina ḽawe ḽo thoma vho Mukona. Ndi iṅwe khaedu ine na ṋamusi zwi khou ḓi mmbalela hezwinoni zwithu Muthu muhulwane ane nda to zwi vhona zwori thi zwa zwino vho ri mishumoni ri ḓo ḓi wana ri khou ḓi shuma na vhathu vhane vhaṅwe vha hone nga miṅwaha u ḓo ḓi zwi vhona zwori havhanoni u a vha a mubebi wanga, mara wana uri ndi khou tea u mu vhidza nga dzina nga dzina vho mukono. Khotsi a Mphana Mutiki ṱhamusi ndi sathu ḓa kha heḽo ḽiṅwe tshiṅwe tsha tshila fhedziha hetshi ndi tshi kha ḓivha ngudo ngauri ndo ri ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi tshi vhudzisa nda rwiwa mulomo hu tshipfi a si a si zwa kha sia ḽanga. Thi ḓivhi zwori ndi ḓo kona u zwi amba nga nga nḓila yone naa, arali nda sa zwi amba nga nḓila kwayo ndi ndi fareliwe lufhanga fhedziha tshiṅwe tsha tshila ri tshi kha ḓivha hanefha kha u swiela ndo ndo vhuya nda ri ndo vhea nḓevhe kha zwe vha zwi sa nṱoḓi nda pfha hu tshi khou ambiwa uri tshiṅwe tshifhinga khaladzi dzashu dzi a swika hune dza dza xeletshelwa nga nṱhani ha u swiela. Thi ndi kho to balelwa u to ḽi u to ḽi vhekanya zwavhuḓi ngauri nṋe ndo vha ḽo vha ḽi si ḽanga ende ndi ndi tshi ḽi vhudzisa nda rwiwa mulomo. Khaladzi dzashu tshiṅwe tshifhinga hu na huṅwe hune dza khou kundeliwa mafhungo a u bva hanefha kha u swiela. Ngazwo ndo ri ndi tshi ṱalutshedza u thomani nda amba uri vho vha vha tshi swiela hu tshi kha ḓi vha nga maṱambanḓou, huṅwe ha zwithu hu tshi khou thathiwa thuri dze dza ḓa dza rereliwa musi ro eḓela. Ndi ḽiṅwe ḽine nda khou ri ndi ḽi fhirisele khotsi a Mpfana Mutiki uri kha u swiela hohu tshiṅwe tshifhinga khomba kana khaladzi dzashu dzi nga ḓi vha dzi tshi khou swiswa na zwine zwo vha zwi tshi khou tea u vha thi thi khou wana ipfhi ḽa vhuḓi ḽa ḽa u to zwi vhea mara kha vha ri ndi ḽi gadze hanefha khotsi a Mpfana Mutiki. A nga vha nṋe khotsi a Mpfana Mutiki Vho Mukona, Vho Mukona a vha ri ndi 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 soko ndi ḽi ḓadzise ngori ndi ndi ḽa ndeme heḽinoni fhungo ḽine vha khou amba ḽone. Muthu o ḓi hwalaho muthu o ḓi hwalaho ha swieli ndi tshiṅwe tsha tshiila tsha tsha muthu o ḓi hwalaho hetshinoni, ha swieli hounoni muthu ngauri u a u a huma nḓila I think ipfhi ḽe vha vha khou ḽi ṱoḓa ndi u huma nḓila hu avha na u huma nḓila. So zwino hezwi vhone vho ḓi hwala a vha tambele kule na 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 dzi tswielo a vha ndi tshiila tshine tsha vha hone ende na vhakegulu na vha na vhaaluwa vha a zwi pfesesa ende zwi zwiṅwe zwa zwithu zwine ṱhamusi vho mukona ndi hezwiḽa zwine hu mbo ḓi pfhi ṅwana ndi wa vhakegulu hezwinoni muthu o ḓi hwala kanzhisa vha tshi mbo ḓi pfhi u khou dzula na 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 vhakegulu ngo to ralo hu nḓila yo uri thi riṋe vhaṱuku ri nga si zwi pfesese uri Ndi ngani miamutiki vha sa tei uri vha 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 swiele zwa zwino mara vhakegulu vha vha a zwi ḓivha ende vha ḓo vha ḓo vha vha khou mu lavhelesa badi hounoni muthu uri hei iwe a u fari a u fari a u fari luswielo ngauri wa fara luswielo u a huma nḓila ngori a si hoṱhe u huma nḓila hune wa nga tori ndi zwa mutakalo zwiṅwe zwa hone zwi vha zwi khou itiswa nga hanea mafhungo so so ya ndi ndi khou funa badi uri vho mukona ḽoḓe heḽinoni fhungo uri ri ḽi ambe ḽi ḓo thusa vho na vhaṅwe vhathu ee vho mukona vha nga isa phanḓa. Ndi ndi khou livhuwesa ndi khou livhuwesa khotsi mpana mutiki ḽiṅwe ḽi ḓi naka ḽo ṱahiswa nga ane makole o ḓi handandanyana khotsi mpana mutiki ḽi tshi ḓa hafha kha vho A nga vha nṋe ndo ndo dededzwa na u aluswa nda vhudziwa uri muthu u sa muḓi mu vhidze vho, zwi sa khathali uri makole awe ndi mangafhani. Fhedzi-ha vhidza muthu vho. Ndo ndo funziwa hezwi uri arali muthu wa mu vhidza vho, u vha wo mu ṱanganedza iwe muṋe. Hezwi vha tshi ri ndi vha ndo mu ṱanganedza, vha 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 tshi khou amba uri vho ine nṋe nda i shumisa hayani ndi tshi amba muṋe wanga, ndi vha ndi tshi khou i amba ndi na ṱhonifho khayo, ndi vha ndi tshi khou i amba ndi na u ḓiṱukufhadza khayo. Zwino arali ndi tshi khou ṱangana na Vho Ḽavhuṱanu nda ri Vho Ḽavhuṱanu, ndi vha na nṋe khavho ndi tshi khou vha ṱhonifha. Nda funziwa uri zwi mbo vha u vhumba vhushaka nga nḓila ya khwinesa, Khotsi o mpha na mutiki. Hai khezwo khezwo ri ndi khou livhuwa badi ndi khou livhuwa hupfi vhushaka vhu vha vhu khou ralo u vhumbiwa ḽavhuṱanu. Khotsi a mutiki. Sunday music and chat with your one and only host, Mash, on Twitter Space from 8 until 12 p.m. South African time. Hupfi u guda a u fheli, hupfi u guda a u fheli, ndi khou tenda. Ndo pfa vho kwama ḽiṅwe hafho khotsi ya Mutiki ḽinei, ndi a kholwa vhunzhi ha vho riṋei vha ra ṱhamusi ra ri sathu ḽi ḓivha, vho ḽi kwama vho mukona hafha zwezwo huma nḓila. Ndi khou takalela vho dovha vha ḽi ḓadzisa ngori ḽa ḽi khou nhakanyana uri vha khou ḽi ambela ḽi tshi ya gai, nda ndi sathu vha sure uri zwa vhukuma vhukuma ndo pfesesa zwone na. Vha ri vha tshi ḽi ḓadzisa nda kona u ḽi pfesesa uri vha khou ḽi amba ḽi tshi yela gai, ngori vhunzhi ha vhathu nḓivho yo nonga heinoni u amba ngoho a ri nayo, ende ri sa i ḓivhi zwi ita uri ri sale ri khou ita dzi phoswo dzine matshelo ri a fhedza ri tshi vho sumbana nga minwe kana ra sumba vhaṅwe nga minwe. Matsinai ndi tshilonda tshe ra to ḓi itela ngo sa ḓivha, nga hone u shaya nḓivho. I fana Bivhili tshi ḓi to amba i tshi ri vhathu vha ngai vha ḓo ntsia, vha ḓo ri sia kana vha ḓo ralo u lovha ngo shaya nḓivho. Zwino ro dzula ngo rali khotsi ya Mutiki ri tshi khou guda, zwi thusa nga maanḓa uri zwi vha zwi tshi khou ri vula mihumbulo, zwi tshi khou ri ṋea nḓivho uri na musi wa nga ṱangana na muṅwe muthu a tshi khou ita zwithu zwine nga luambo lwa hashu kana nga mvelele yashu a ngo tea u zwi ita, u a kona u vha u kaidza wa ḓiwana wo thusa muṅwe muthu, lune zwi khou to amba uri arali wo vha u sina heyo nḓivho na u mu thusa wo vha u si nga si ḓo kona. Khotsi ya Mutiki, ndi khou zwi funa nga maanḓa hezwi zwine zwa khou itea. Hai, ndi khou livhuwa, ndi khou livhuwa Ḽavhuṱanu. Mashudu, zwino khou takadza ndi zwo ri ḓo ḓi kwama na fhungo ḽa zwila nga u to ralo, ri ḓo kwama fhungo ḽa zwila. Ndi sokou tou vhona ungari nga maanḓesa heḽi ḽa zwiila zwa vhaimana, zwa vhaimana, ngauri hu na zwinzhi Mashudu. Vhubvo hashu Mashudu vhuṅwe zwezwi ri tshi khou ḓi amba nga vhaimana, vhubvoni hashu nga vhubvo hashu kha Tshivenḓa tsha vho riṋe a hu tu vhesa na kamara khulwane ya vhumba. Nga Tshivenḓa zwo pfhi muthu wa vha mumba, a si zwine zwa tou pfhi riṋe ri a tenda khazwo, ngori ri a zwi ḓivha zwori hu na nḓila, hu avha na zwiitisi zwine zwa vha zwi khou itisa uri ṱhamusi muthu a hume nḓila na mini, ende hezwinoni zwiitisi zwoṱhe ra dovha hafhu ra vha na dzilafho ḽa hone vhubvoni ha vho riṋe Mashudu. Ndi ngoho nga maanḓesesa khotsi ya Mutiki. Nga Tshivenḓa tsha vho riṋe a zwi konadzei uri hu songo vha na tshibebwa, a zwi konadzei na luthihi. Ndi zwithu zwine zwi a sedziwa zwenezwi wa musidzana a tshi kha ḓi vha muṱuku, zwezwiḽa a sa tshitemba tshi sathu kwashea, o vha tshi sedzwa uri u a resha maṱanzu na. Vhakegulu vha ḓi dzudzanya zwine vha khou dzudzanya, arali maṱanzu a sokou reshiwa, maṱanzu a mbo ḓi reshiwa. Fhedzi ṋahasi u wana uri mini a zwi tsha itiwa na khathihi, wa ḓi vhudzisa uri thaidzo i ngafhi, ngauri u wana uri ṋamusi ho no vha na vhumba, murahuni hangeini ho vha no tsinyiwa ha iṱo, vhathu vha si zwi lavhelese, vha si zwi dzhiele nṱha. Hu na tshiṅwe tshifhinga hafhanoni tshe ra sea, ri tshi khou sea, fhedzi ḽi fhungo ḽa ndeme nga maanḓesesa khotsi ya Mutiki, ri tshi khou amba nga mafhungo o daiwa fola nge kha hoyunoni ane a vha uri u wa munna. O vha tshi daiwa fola, vha sedza vhomakhulu, vha sedza vhakegulu uri na afha fhethu uyu musi zwi ḓo konana uri u sinde, zwi ḓo tshimbilana. Ṋamusi khotsi ya Mutiki ṱhaṅwe ndi vha ntendele zwiṱukuṱuku mvelele, tshiimiswa tsha mvelele na maitele ndi to kanda ṱhaṅwe dzipfanelo dza vhaṅwe zwiṱuku. Ṋamusi khotsi ya Mutiki vha ḓo wana na vhaṅwe vha vhanna vhane vha funa u ḓi ita vhasidzana ngori a vha ngo daiwa fola, ngori musi a u khou tenda u ima zwavhuḓi, a vha ngo daiwa na luthihi. Vha vhona uri mini zwa zwino a vha tshena zwipfi, zwipfi hezwi zwi tea u thoma u tshe muṱuku, vha zwi vhone vhakegulu hafhaḽani. So nga Tshivenḓa tsha vho riṋe Zwithu hezwi zwine ra zwi vhona zwi tshi khou itea hafhanoni zwo ḓalaho na kha dziṅwe dza dzitshaka ndi zwithu zwine a ri nazwo kha Tshivenḓa sa zwe khotsi a Mutiki vha ṱalutshedza. A ri nazwo na luthihi, zwi a itiwa zwine zwa itiwa. A munna o vhinaho khotsi a Mutiki nga maanḓesesa kha vhanna, vhomaine a vha zwi vhoni, vha mufha zwiḽiwa zwine a fanela uri a zwi ḽa, vha mufha na mindandane ine a fanela uri a nwe yone kana a ḽe o ṱanganyisa nayo uri zwithu zwi tshimbile zwavhuḓi. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe zwi khou wanalea ṋamusi kha vhathu vhanzhi, kha vhafumakadzi vhanzhi, ngauri zwo tsinyiwa iṱo. Tshe tshiḽa tshifhinga tsha u resha maṱanzu tsho swika, ha si vhe na ane a zwi londa, ha si vhe na zwine a zwi sedza, zwa vho tshinyala u thoma hanefho khotsi a Mutiki. Zwino zwi tshi ḓa hafhanoni na kha zwiḽa zwa vhaimana, nga ngoho zwo ḓala nga maanḓesesa. Nṋe ndi ḓivha na tshiṅwe tshiila tsho uri hai hoyunoni o imanaho o gonyaho miri no u lila ha faneli u lila na luthihi. Khotsi a Mutiki a dzulele u lila u a huma nḓila. Khotsi a Mutiki. Ri ḓo tea u ḽi amba, ri ḓo tea u ḽi amba ngauri zwi vha zwi khou amba uri hoyunoni muthu ane a vha o ralo u ima nae mashudu o gonya miri ha tea u pfhisiwa vhuṱungu, ha tea u pfhisiwa vhuṱungu ngori ndi ḽiṅwe ḽa fhungo ḽine ḽi vha ḽi khou dovha hafhu ḽa vhuya na kha riṋe sa vhathu vha vhanna uri u dovha hafhu wa vha mushumo wavho riṋe wo ita uri hounoni muthu u a ṱhogomelwa, ndi mukhethwa, thi ri ndi mukhethwa hounoni muthu na. So zwino zwi amba uri u tea u dovha hafhu wa ṱhogomelwa. Ndi hezwi zwine ṋamusi ngori ro hangwa hone vhubvo Ḽavhuṱanu, ndi hafhanoni hune Ḽavhuṱanu ni ḓo wana ni khou tou zwiḓivha zwa uri mme a vhana vho ḓi hwala mara ni khou dovha hafhu na ṱoḓa u vha pfhisa vhuṱungu. Vho mukona ra vha ri sa zwiḓivhi zwa uri hezwinoni zwithu zwi a vha na masiandaitwa a si avhuḓi. Riṋe sa Vhavenḓa, kha riṋe sa Vhavenḓa hayo noni mafhungo oṱhe ro vha ri tea ri sa tea u dzula ra lila nga hanoni mafhungo ngauri khufha ri tshi ri zwi kha mvelo, zwi kha maitele ashu elee. So zwino ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwezwi ri khou ḓi amba hu khou bva mafhungo ane u to amba zwa vhukuma vhunzhi ha khaedu dzine ra khou ṱangana nadzo ṋamusi vho Mukona ro vha ri sa khou tea ri khou ṱangana nadzo. Vho Mukona. Khotsi a Mphana Mutiki, ndi ḓo fara lutavhi lwo vho Mashudu vha lu dzinginya hafhanoni. Tenda vho no ḓi humbela pfarelo kha heḽi sia kana maitele aya ashu a u daiwa fola. Khotsi a Mphana Mutiki, matshimbilele a mutuka a songo daiwaho fola a vhonala. A ndi ri hu na mapeta, thi khou amba mapeta haya a mveloni, ndi khou amba mapeta vhukuma ane aḽa a u sumbedza uri a ḽo ngo daiwa. Ndo vhuya nda ri ndo ya malisoni nda vhuya na mutshelo u no pfhi marunguḓane angei kha riṋe. Ndo a kuṱela nga maanḓa nga tshikhipha, kufulele kwa mitshelo kwa kale vhukuma. Ndi tshi vhuya mukala vha khou ntsea hafha vha ri kani mini, ndi hai a ḓi u ḓi tou vha mutshelo. Vha setshela ngomu, nda mangala nga maṱambanḓou mukegulu vha tshi khou daha fola, nda ḓi vhudzisa ndi tshi zwi ṱoḓulusa hapfi ho vhonala ndo fara marunguḓane. Ṱhamusi nṋe nga nṋe muṋe nda pfesesa uri zwinga murunguḓane u a ṱutshelana na musi u sa tendi u ḓo sinḓa nga tshifhinga tshawo. Khotsi a Mphana Mutiki. Hai khazwo ndi Mukona na marumbuḓane na Mukona na marumbuḓane. Ndi khou funa uri vhathu vhahulwane, ndi khou funa uri tribo Ḽavhuṱanu vhathu vhahulwane nda tshi funa uri vho vha vha sa ḓo ni holedza kana u ṱoḓa u ita midai nga inwi musi vha tshi khou zwi vhona zwori inwi hu tonga hu na iṅwe nḓila ine hu tonga zwo khakhea, vho vha vha tshi ḓo sokou tou ita zwithu zwavho. Ende inwi ni ḓa ni sa ḓivhi zwori vha kha zwifhio hafhanoni vhathu vha ḓo sokou tou ita zwithu zwavho, vha sokou tou ri ha nga maanḓa ha dini ha vha vhudza mukegulu uri mukegulu vho mu vhona muḓulu wavho mulovha a ita mini mini. Mukegulu vha ri hai a zwi dini ṅwananga hei ndi ḓo ya nda dzudzanya. Vha ni dzudzanya na ini na pfha ni sa pfhesesi zwori na hu khou itea mini. Mathina vha khou ralo u thatha ḽimuya. Vha khou ralo u ni bvisa dimoni, ndi thabelo vha khou ni rabelela. U bva hafho ha ni ḓo wana Ḽavhuṱanu ni tshi khou tou rwa, ni khou tou ravhula. He Ḽavhuṱanu, Ḽavhuṱanu vha ḓivha khotsi ya Mutiki vha Vhavenḓa ya Vhavenḓa vho ṱalifha mani, ende zwithu zwavho vha tshi zwi ita vhathu vha zwi ita nga nḓila ineyi ni nga si ḓo zwi dzhiela nṱha, ngori zwezwi ri khou ḓi aluwa zwezwi tshi pfhi kha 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 ḓe ndi kefola, like na ni tshi nga zwi dzhia sa miswaswo hu khou tambiwa zwi tonga ndi mutambo, ni si pfesese na zwori zwi khou yela gai. Mara hezwinoni information kana nḓivho yo no nga heinoni i tshi khou bva zwa zwino, ndi hafho hune na kona u zwi pfesesa uri ho matsina zwo vha zwi tshi vha zwi tshi khou itelwa hetshi na hetshi na hetshi, vha khou mpfesesa. Ngori tshiḽa tshifhinga ni tshi kha ḓivha muṱuku na ni sokou tou pfha unga ndi mutambo mani, ndi makhulu no vha guma kale no yo dala vha khou nyaga u daha mafola, zwo fhela. Zwa uri zwi khou yela gai ngo sa vha ṅwanai, tshiṅwe tshifhinga na ni sa vhi na pfha ni tshi zwi pfesesa u amba ngoho zwa vhukuma, mara hezwi zwi tshi khou ṱanḓavhudzwa ngo rali ndi hafho hune nda ndi khou sea ndi ndoṱhe hafha ndi ri havha vhathu vhahulwane u amba ngoho zwa vhukuma vha vha na nḓivho yavho, vha vha na vhuṱali havho. Ngori ndi khou sedza ndi ḓo nga ndi a bvanyana kha heḽinoni ḽa zwila khotsi ya Mutiki, ndi khou sedza ndi tshi khou sedza nḓivho yoṱhe ine vha vha nayo, zwa nḓisa kha mafhungo. Ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga musi ndi tshi khou ya ha makhadzi nda ṋewa khuhu hapfi ndi ṱuwe nayo, nda ri ndi tshi swika hangeini ha itiwa hezwiḽa zwo pfhi u kandiswa matswio, nda ri ndi tshi vhusesa hapfi u khou ita upfhi i ḓivhe hayani, nda pfha ndi tshi ḓivhusa uri nga u nga zwezwiḽa zwine vha khou ita zwone vha tshi kandisa hu tshi khou fhisa fhaḽa uri ndi hone u tshi ḓo pfhi i ḓo humbula hafha huswa. Nda pfha ndi sa zwi pfesesi khotsi ya Mutiki, mara ndi tshi zwi sedza zwa zwino amba ngo ndi a kona u zwi vhona zwori ndi iṅwe ya nḓivho ine vha vho ṋewa ine na buguni arali na ri ni khou yo i sedza a ni nga ḓo i wana khotsi ya Mutiki. Lune nga iṅwe nḓila ri tea u ḓiṱongisa nga u vha Vhavenḓa khotsi ya Mutiki. Hai khezwo Ḽavhuṱanu ri a tea uri ri ḓi rwe khana. Ndi khou tendelana badi na ini Ḽavhuṱanu, ri a tea uri ri ḓi rwe khana sa Vhavenḓa. Mvelele yashu yo pfuma mashudu, ende zwine nda zwi funa nga mvelele yashu vho ṱalifhani, ho vha a u sokou tou itiwa zwithu u bva mulanduni. Hezwinoni zwithu zwoṱhe zwa sa sokou tou iteliwa u bva mulanduni. Tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha hone kha mvelele yashu tshi vha tshi na tshine tshi vha tshi phindulo ya dziṅwe dza khaedu dzine ra vha ri khou ṱangana nadzo. Ndi phindulo, tshiṅwe na tshiṅwe ndi phindulo. Ende zwino zwine nda zwi funa kha ano ndi maṱali oṱhe, ho vha hu tshi khou ṱoḓiwa dzilafho ḽa lwa tshoṱhe. Ndi dzilafho ḽa lwa tshoṱhe. Kha Tshivenḓa mashudu a hu dzidzivhadziwi dwadze, hapfi ḽi khou dzidzivhadziwa ri matshelo ḽi tshi vuwa ni tea u dovha na vhuya. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine wa wana uri kanzhisa ndi hafho hune zwi ḓisa khaedu kha havha vha mabunyu na riṋe vha Vhavenḓa nga u tou ralo, ngori riṋe na vhomaine vha vho riṋe vha tshi ya ni tshi ya kha vho mashudu uri ni ilafhiwe, vha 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 khou ni ilafha uri ni songo tsha dovha na vhuya. Ndi ngazwo ṋamusi ni tshi swika hangeini vha ḓo ni vhudza zwori a ni badeli ḽeḽo ḓuvha, vha ḓo ni vhudza nga nḓila ine vha vha na vhuḓifhulufheli ngayo khavho. Ndi khou amba musi no ya kha maine wa vhukuma, thi khou amba havhanoni vha sa ḓivhalekani vha vhomaine ho rengiwa na mini hu sina vhubvo khaho. Ri khou amba vhomaine vhune ha vha na vhubvo vhune ra vha ri tshi zwi ḓivha zwa uri muṱa mukene u tou ḓivhelwa upfhi havhanoni ndi vhone vhomaine kha lushaka lwa Vhavenḓa. Havhaḽani vhathu na musi ni tshi ya vha ḓo ni vhudza zwa uri hai kha ṱuhuma mindandane khei kana kha ṱuwa yo ita zwikene na zwikene, mbadelo zwezwo ono fhola ni ḓo vhuya na ḓa na to livhuwa, ngauri vho vha vha tshi zwi ḓivha zwori a huna u pfhi ni sa fhole mashudu, ngori ndi zwine mvelele na maitele ya vho riṋe ya vha ngayo. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine Ḽavhuṱanu musi a tshi khou amba mafhungo o ḓirwa khana mashudu, nda vhona uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ri a tea uri ri ḓirwe khana. Hu tou vha ni khaedu ndi uri zwa zwino ri khou i laṱa heinoni mvelele mashudu, hanoni maitele ri khou a laṱa. Ndi khou sea badi hafhanoni ngori ele uri vho mukona ele uri a vho ḓa vha mu ḓirivhuḽa nga maanḓa nga Tshivenḓa tshavho, mara ndi khou funa uri tri ele muḓulu nga ngei ndi musidzana na musi a songo zwi pfa a huna thaidzo. Fola a ḽi daiwi kha vhasidzana, ḽi fola ḽine ra khou ḽi amba. So na musi arali ele a songo zwi pfa, ngo tori Vho Mashudu ele ndi makhadzi, u khou tea u vha khadzi ḽiṅwe ḓuvha ḽa vhuṱanu, uri u ḓo tea uri a ye a daye kana ri ḓo tea uri ri ḓo mu ṱalutshedza ḽiṅwe ḓuvha, uri ri ḓo tea u zwi ṱalutshedza ngori thi avhanoni dzikhaladzi dzashu ḽa vhuṱanu vha ḓo tea uri vha vhe vhone vhadai. Arali ri tshi khou ri zwi khou ri khou tea u aluwa ra swika kha hetsho tshifhinga tshine zwiambaro hezwinoni zwithu zwine zwi tea u vhuya, zwi amba uri na ele u tea u ḓivha zwa uri izwi tshi khou pfhi ngori uri hei vho mukona na marumbuḓane nga hafhanoni na u daya nga hafha na maṱambanḓou na mukegulu na mini, u khou pfha sa pfhesesi zwa uri hu khou itea mini. Mashudu ndi khou tou fulufhela zwo uri na musi ri tshi khou amba ngo resha maṱanzu huṅwe ri ḓo ḓivha ri khou tou semana vhathu vha si khou vhuya vha ḓivha na zwo ri khou amba mini khotsi ya mutiki. Fhedziha ri tshi kha ḓivha kha ḽeḽi ḽa vhana khotsi ya mutiki, ndi vhona unga ṱhaṅwe na ḽone ndi fhungo ḽine ri ḓo tea uri ri ḽi lavhelese ri dzhene vhudzivhani haḽo musi tshibebwa tsho no swika, hoyunoni muṱuku o no swika uri kualusele zwila, ngauri tshiṅwe tshifhinga u wana havhanoni vhaṱhannga kana vha musalauno khotsi ya mutiki ndi zwivhimbili. Musi ho no vha na ṅwana hafhanoni muṱani, wa wana khouḽa a tshi vho tshimbila a tshi khou vhimbila a tshi khou ḓisa khaedu kha holunoni lushia khotsi ya mutiki, a vha tsha ḓivha uri ndi lini hune vha fanela u lindela, ndi lini hune vha fanela uri vha mu fare vha mu sendele vha mu lavhelese nga maṱo, ngauri hoyu o swikaho khotsi ya mutiki u pfha zwinzhi, u pfha na mutsindo, u pfha tshiṅwe na tshiṅwe u fhirisa na vhathu vhane ra nga ri vho no tou aluwa tshoṱhe. U vha khou pfha zwinzhisa zwine u wana uri a u tsha ḓivha uri ngani. Tshiṅwe tshifhinga wa zwi vhona wa tou amba sa zwine vho mukona zwoṱhe vha khou amba zwone, wa zwi vhona zwo ri hai haya mapeta aya hu na zwiṅwe zwo khakheaho u bva murahuni, hu na zwiṅwe zwine a zwi ngo tshimbila zwavhuḓi hangeini murahuni. Zwino ri tea u zwi lavhelesa anea mafhungo, ngori ro ḓi amba mafhungo anea o tumula ṋala nga maṋo. Thi zwino na avha vhaṱuku avha a vha tumuleli ṋala nga heyi mitshini yo ḓisiwaho ine ya vha hone zwino, vha tou tumulelwa nga maṋo zwavhuḓi. Khezwiḽa na mikando i tshi khou ḓi hanefhaḽa magonani na hoṱhe uri vha songo vha na mapete zwi vha tshi aluwa, khezwiḽa vha tshi khou ḓi vha nwela na mishisho zwezwiḽa vhana vha tshi khou aluwa. Ndi zwithu zwine zwa fanela u itiwa nga vhafumakadzi, vho Elekhe vhaḽa vha ri khou vha vhona na vho Mrs Mask na vho Vina vhaṅwe, ndi zwithu zwine vha fanela uri vha vhe vha khou zwi ḓivhe zwi khotsi ya mutiki uri ṅwana u anweliwa heyi mishisho yawe, u ya zwiitwana zwinzhi zwinzhi zwine ri nga si zwi ambe ra zwi fhedza ṋamusi. Fhedziha ndi zwithu zwine ra fanela uri zwi lavhelese musi holu lushia lwo no ḓa, uri hu khou fanela uri hu itiwe mini, kualusele kwa ṅwana, u thusiwa ha ṅwana ngo ralo ngo ralo, zwiilaila ndi zwifhio zwine vha fanela u vha ile, ndi lini hune ṱhaṅwe ṅwana a fanela uri a vhe na dzi ṋola, ho itea mini arali a tshi khou fanela uri a tshewe ṋola, ngo ralo ngo ralo. Izwi a tshi lilela dzina ḽa makhulu wawe. Ṋamusi khotsi ya mutiki vho mukona zwoṱhe na ḽavhuṱanu ha ngo lilela dzina. Hei ndi ḽiṅwe ḽa mafhungo ane a reḓi khotsi ya mutiki. Mashudu ini ndi tonge ei Mashudu iwe ndi tshi funa badi u ṱoḓa sokoto ei mara a zwi dini mvele na maitele yo ndi mushumo washu. Mashudu ḽavhuṱanu na vho mukona ndi mushumo washu uri hanoni mafhungo ri ralo u a amba, zwi ḓo thusa ngori hei Mashudu heḽi ḽine na khou ḽi dzinginyisa vha lilela vhana madzina mara a ri mara ri ḓo ri zwino takadza ndi zwa uri thi muhuḽu vha hone muhuḽu ḽavhuṱanu vha hone muhuḽu na vhaṅwe hanefha vha ṱoḓa vhanoni vhakegulu vha vho riṋe vhane ra tou vha funesa nga maanḓa, ndi vhone vhane vha ḓo tou ri vhudza zwavhuḓi hano na mafhungo anea ende na kuitele kwa hone uri na ḽeḽo dzina musi o ralo ḽi lilela unoni ṅwana ra tea uri ri ite mini ngori Zwi a itea hounoni ṅwana u a wana a sa khou dzulisea vha tshi amba vhakegulu vha ri ndi ngauri u khou lilela dzina ende khaedu ine ravha nayo vho mukona yavha yo uri riṋe ro no vha makhuwa vho mukona. Ḽavhuṱanu ro no vha makhuwa a ri tsha vha tsini na havhanoni vhaaluwa vha vho riṋe ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa khou ri pungaidza vhunzhi ha khaedu dzine ra khou ṱangana nadzo ṋamusi vhunzhi hadzo vho mukona ra to dzi sedza dzi vhubvoni dzi vhubvoni zwi kho to ṱoḓa ri tshi tea u vha vhathu vhane ra ṱuwa ra ya ra dzudzanya mafhungo a vho riṋe vhubvoni ra ṱuwa ra ya ra tshila u ya nga ha dzofha ḽashu roṱhe nga muthihi nga muthihi hafhanoni Ḽavhuṱanu ri na madzofha madzofha ndi khou amba zwiḽa zwine ndi khou amba DNA ee ri na dzofha ḽine ravha naḽo zwi kho ṱoḓa ri tshi tshila u ya nga ha dzofha ḽa vho riṋe ri ḓo wana uri vhunzhi ha zwithu vhunzhi ha khaedu dzine ra khou ṱangana nadzo vhunzhi ha mitsiko ine ra khou ḓivhea fhasi hayo i ro vha ri sa khou tea uri ri ṱangane nayo arali ri tshi khou tshila u ya nga ha dzofha ḽashu ngori dzofha ḽashu ḽi vha ḽo ṱumana na tsiko yashu mashudu tsiko yashu i tshi khou ṱumana na tshipikwa tshashu fhano shangoni musi ṅwali o ri sika ṅwali u vha o ri sika hu na tshipikwa hu na zwine a khou ṱoḓa u swikelela zwone nga kha matshilo a vho riṋe ende hezwinoni zwithu zwoṱhe Ḽavhuṱanu na vho Mukona zwa vha zwo ṱumana na hafha vhubvoni hashu zwa vha zwo ṱumana na hafha kha dzofha ḽashu zwino ro xela riṋe ri khou gidima mbambe dza vhaṅwe ri khou tshimbila ri khou ṱoḓa u tshila matshilo a vhaṅwe hashu vhutshilo ro vhu litsha hashu vhutshilo ro vhu litsha ende zwiṅwe zwino dina Ḽavhuṱanu ndi zwa uri vhaṅwe vha vheiwe no ralo na vha no sikiwa hu na zwe na vhidzelwa zwone no vhidzelwa u vha thandululo ya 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 khaedu ya khotsi a mutiki mara Ḽavhuṱanu na sa na tshila zwine ine na khou tea u tshilisa zwone zwa vhubvo haṋu zwi amba uri na nṋe zwino ndi khou tea u vha muthu ane ndi khou tea u badela a thi ḓivhi zwori ni khou ndi khou tea u badela mbadelo ya uri ini a ni ngo ita zwe na na vhidzelwa zwone ngauri zwa zwino zwo ralo zwi amba uri a ni tsha ḓo vha ḽi a dokotela ḽine ḽa khou tea u thusa hanga vhulwadze. Ḽavhuṱanu ri tshi khou pendela heḽinoni fhungo vho mukona then ndi ḓo gumela haningei tshiṱuni Ḽavhuṱanu. Ya khotsi mutiki vho vho kwama fhungo afho ḽo takuwa hangeini musi mashudu a tshi ḓo amba hanoni mafhungo ṱhamusi a musi hu tshi ngavha hu na tshibegwa ṱhamusi maitele a musi hu na ṅwana muṱuku vha ḓi amba uri na ḽeḽo ri ḓo ḽi kanda a dovha hafhu a gidimela kha heḽi ḽa u lilela dzina ndi tshi khou tenda uri tshifhinga tshi tshi khou ya na ḽeḽo ri ḓo ḽi kwama khotsi ya mutiki ngori zwi zwi to nga ri zwi a zwi a fhambana ndi sa ḓivhi ndi kha mutupo kana mini na the way ine kana nga nḓila ine ndo no zwi pfha vhunzhi ha vhathu vha tshi khou ṱalutshedza ngayo ndi tshi khou kandesa nga maanḓa kha heḽi ḽo lilela ha ṅwana dzina ngori Ndo vhuya nda pfha muṅwe a tshi khou amba nga nḓila ine vha zwi ita ngayo hangeini hawe nda ri ndi tshi zwi sedza hafhanoni hashu nga nḓila ine ra zwi ita ngayo nda wana uri zwo fhambana khotsi a mutiki ṱhamusi ndi to vha tswela zwiṱukuṱuku nga nḓila ine ra zwi ita ngayo hafhanoni hashu. The way ine zwa tshimbila ngayo hezwinoni muthu o ri sia A ri iti zwa u vhea tombo ende ri na hune ra vhewa hone thavhani hangei nṱha thungo dza Lwamondo. Zwino zwo no itea ndi zwa uri hezwi ho vha na ṅwana muḓini arali a vha a khou lilela dzina hu ya ha gwiwa hangeini hune a khou lilela hone dzina he havho muthu vha lala hone. Haaḽa marambo a swika a laṱiwa mulamboni a ṱuwa na mulambo, heḽia vhiḓa ḽa kona u fukedziwa ha. musi ho no gweluliwa fhedziha muṅwe o ri a tshi ṱalutshedza a ṱalutshedza nga iṅwe nḓila that's why ndi khou takalela uri ṱhamusi ra wana tshifhinga na ḽeḽo ri kone u dzhena khaḽo ri kone u pfesesa u ya nga u fhambana uri ezwi ṅwana a tshi khou lilela dzina a oyu noni olu lushaka lwa vhavenḓa kana. A thi ro ḓi ya ngo fhambana, vhone vha zwi ita nga nḓila ḓe, avha vho vha zwi ita nga nḓila ḓe, ngori ndi pfeso ndi iṅwe ya nḓivho ine khotsi ya Mutiki ri sa i ḓivhi, ri sala ri sa ḓivhi na hune ra khou ya hone, sa zwezwiḽa zwe vha ambisa zwone vha tshi ri u sa ḓivhi hune wa bva a u ḓivhi hune wa ya. Khotsi ya Mutiki, nṋe ṱhamusi ndi tshi nga to ḽi pendela henefho ndi tshi khou tenda uri hu na zwinzhi zwine ra khou ḓi guda kha mvelele na maitele, sa zwe vha zwi ambisa zwone ri kha ḓovha navho vhaeni vhakegulu vhane vha ḓivha, vhane vha ḓo ri ṱalutshedza, vha ri vula maṱo, vha ri shela nḓivho yoṱhe ine vha vha nayo itela uri ri kone u vha vhathu vha khwine nga heinoni mvelele ya vho riṋe ya Luvenḓa. Khotsi ya Mutiki. Khezwo mafhungo u guda a u fheli hafhanoni fhethu a ri ndi tenda uri vhathu ri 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 ro lugela. Vho Mukono. Khotsi a Mphana Mutiki, ndi ḓo pendela vho nga ḽeneḽi ḽine Mashudu a thi ḓivhi zwori ndi nṋe na Vho Mukono a thi khou vha pfa Ḽavhuṱanu. Ya vha Na nṋe nda sumbedza si tsha vho vha pfa zwino. Vho Mukona ri tsha vha pfa. Mashudu a thi ḓivhi uri ndi kha ḓi pfala na, ndi khou humbela u sumbedziwa arali ndi tshi kha ḓi pfala. Vho vhuya zwi vho vhuya. Vho Mukona. Vha ṱoḓa fenitshara ntswa ya ofisi yavho kana u vusuludza khitshini yavho, vha songo sedza kule. WB Furniture ndi yone phindulo yavho. Ri vho makone kha BIC na fenitshara ya ofisini, built-in kitchens, cupboard dza bedroom, cutting and edging, u rephera dzi built-in cupboard dza kale na u vha itela floating TV stands. Ri wanala 4 Robert Road, Robertville, Roodepoort, Maritzburg off ramp, Musumbuluwo u swika Ḽavhuṱanu 8:30 nga matsheloni u swika nga 5 ya madekwana. Nga Mugivhela vha tea u vha vho ita appointment. Vha nga ri kwama kha 061 502 7590 kana vha emaila kha info@wbfurniture.co.za. If it is made out of wood, we will make it for you. Vho Mukona a vha ḓo vula futhi maiki ri pfe zwo ri ḓo vha pfana. Vho Mukona. Vho Mukona. Vho Mukona. Vho Mukona vho ngala ri khou tenda uri Mashudu ndi ḓo tou dovha hafhu nda humela khavho Vho Mukona. Mashudu. Ya zwi khou pfala nga ngeno uri hai kha musanda thindi vha khou mila vha kundwa nga shambo. Khotsi ya Mutiki vha kundwa nga shambo, fhedzi vha ḓo ponda vha sia marambo. Vho Mukona ri khou fulufhela uri vha ḓo vhuya fhanoni vha zwa ri tshi khou ralo onesa. Mashudu ini ni khou ri mavu rambo ḓo dzula mukuloni. Ini ndi a ḓivha ini ndi ḓo lifha. A ri fhire khaḽo tenda vha siho mavu. Khotsi ya Mutiki ndi tshi khou livhuwa nga maanḓesesa. Khotsi ya Mutiki ndi khou livhuwa na Ḽavhuṱanu, ndi livhuwa na Musanda Vho Mukona na vhathetshelesi vhoṱhe vha mbekanyamushumo ya mvelele na maitele na vhathu vhoṱhe vhe vha ya fhaḽa vha ṅwala zwine vha khou ṅwala zwone. Ri khou zwi livhuwa nga maanḓesesa. Ndi tshi khou ri a ri se phanḓa no vha na ḓora na dzangalelo ḽa u ṱoḓa u ḓivha vhubvo ha vho riṋe, ḽa u ṱoḓa u ḓivha uri ndi zwifhio zwe kale zwa vha zwi tshi itwa, ndi zwifhio zwe zwa ita uri kale vhathu vha tshile tshifhinga tshilapfhu nahone vha si na malwadze, maṱo a songo swinga, vha tshi kha ḓi vhona zwavhuḓi, vha vhe vha tshi kha ḓi tou ravhula sa dzi nzhinga, ngeno miṅwaha yo no ḓi anda makole vha khou ḓi tou zwi vhona zwori ono anda tshoṱhe, fhedzi vha zwi vhona zwori hai khe vhaḽa vha kha ḓi kona u vhala, vha kha ḓi kona u ṅwala, vha songo vhuya vha ambara na maṱo thusedzi, vha zwi vhona zwori hai havha vhathu vha Vhavenḓa hu na zwe vha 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 tshi ita, hu na zwiḽiwa zwe vha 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 tshi ḽa, hu na fhethu he vha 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 tshi kanda na fhethu hune a vha kandi. Ngo ralo ri vhe na heḽi dzangalelo ngo to ralo. Nṋe ri khou livhuwa nga maanḓesesa ri tshi khou ri hai a ri luvhe mahosi ashu no a hulisa. U luvha a hu na mapone a zwingugwa zwitanda. A ri luvhe ri tshi ri zwa Vhavenḓa zwo naka. Vhaṅwe vhe ndi vhana vha Ranyamelani, ni remele vhembe miratho, vhahulu vha sa kande maḓi. Vha musanda ndi philiphili, a i lengi u phiḓimuwa. Musanda hu yi vhatete, hu ya vhadenya sa khuni, hu iwa nga dzimbilingwane, vha vunḓa mapali nga ṱhoho. Ndi a ya-vho ndi yo vhona-vho, ndi ḓo vhona khovhele yaṋu, khovhele ya vharwathovhele, vhane vha tshi ḽa vha ḽa mikumba, vha shavhisa mbuya u doba. U farese thavha siphuma, vhalidzi vha ngoma ndi vhanzhi. Ni songo ri ni tshi ya Makonde ha khotsi a Mutiki hangeini na wana ṱhanzwa na muṋa, na muṋa no muṋa thevhele. Maṱanga a re na tshiombo vho lwela muṱanzwa u muṋa. Nṋe ndi kha ḓi bva nga haningei, ndi thavhani dza Maṱangari, ha Muvenḓa a re na nyofho, Khosi Vho-Nyamande, vhane vha tshi ri u vhifha, hu tshi ri u vhifha, vha shavha vha sia vhalanda. Ndi khou livhuwa nṋe, ndi kha ḓi ri hai, ndi onouḽa wa Mutelakwe, ndi ṅwana wa Malembe a Mutsha, sa liṅwi nga vhana no liṅwe nga vhalala, vhe vhahulu vha ḽa ṱaḓulu ndi vha sa vhangi vhuhosi ngori vhu malofha, ndi munzhelele wa vhusingo ha ḓuvha lungu tete, vhunoni zwanga na nzhele, a si na nzhele a tshi ralo u fhaladza, ndi a no bva tshiṱoni tsha nṱha na tsha fhasi u bebya ṅwana a pfi ndi ḓembe-nḓembe ḽa vho-Tshinda ḽi ḓo tea vho-Tshiṱuni. Nṋe muḓulu wa Vho-Nyatshavhungwa, wa Kwinḓa ḽa Nyatshirunduvhuya, wa bala mutshenzhe, wa Tshikhopha Ṅwatele, vhuhali a vhu ṋewi muṅwe. Ndi muḓulu wa Vho-Begwa, vhane vha ḓivhidza Tshivhala, Tshivhala, vha vhuya vhe Tshivhalani. Ndi vha Nkhumeleni, ndi vhane a vha ḽi nga u humbela. Ndi ri a ḽi kovhele. Vhusiku havhuḓi, ṅwali a vha tonde, ṅwali a vha fhaṱutshedze. Vha tshi ḓivha khwine, vha ita zwa khwine. A hu na a no ḓivha zwoṱhe, nahone a hu na ane a ḓivhi tshithu. Ri khou tou thusana, ri khou ita mutingati. Ri fhaṱane ri vhe murafho muthihi wo livhaho huthihi. Khotsi a Mutiki. Hai, khezwo khezwo eh, vho Nyatshavhungwa muḓulu wa vho Nyatshavhungwa eh, u funa livhuwa vha hone livhu na mafhungo manzhi nga hezwi nga hanoni mafhungo a ṋa muḓulu wa vho Nyatshavhungwa eh, na tshi khou ḽisa vhaṅwe vhana nga ḓiripi eh, mu, eh, thavha eh, yo vhuya thavha thavha Khotsi a mpha na mutiki ndi ndi a pfala zwino. Ee, zwa zwino vha khou pfala. A thi tsha ḓivha uri ndo vha ndo ndo no thoma ndo guma gai khotsi a mpha na mutiki mara kha vha ri ndi tou fara A vha tou thoma mathomoni ee. Ee ngauri ndo ndo pfa vho Ḽavhuṱanu vho dzinginya na na vho Mashudu vho ḽi dzinginya ee ndi tshi khou ri ṱhamusi zwezwo ḓuvha ḽine ra ḓo dzula fhasi nga haḽoi ngauri havha vhanai vhane vha vha vhushie vha ya pfa vha ya vhona zwine riṋe a ri zwi pfi na u zwi vhona. Tshiṅwe tshifhingai ṅwana u vha a khou tou ṱoḓa fhedzi u ya a luvhiwa hafhaḽa mafhoroni, vha ambe vha ri ndo vhuya na mukona zwoṱhe khoyu, vha ambe vha ri ndo vhuya na tshivhasa mulilo. Vha ḓo pfa na tshililo tsha ya hone na vhone vhaṋe vha sa ḓi. Ḽi ḓo vha vho ḽiṅwe vho ḓuvha ḽine ra ḓo vha ri khou amba uri ṅwanai izwi ri tshi ri kha ambiwe mafhoroni u vha a tshi khou ambiswa hani khotsi a Mphana Mutiki. Ndi tshi khou pendela ndi khou ri kha ri vhuthane na mashaka na dzikhonani vha tshi ḓa na yavho nḓivho ndi tshi ḓa na yanga nḓivhoi ri ḓo fhaṱa murafho wo tshenzhelaho, murafho wo ṱalifhaho u sa laṱi mvelele na maitele ayo. Kha ri dovhe ri ṱangane Ḽavhuṱanu ḽi ḓaho ḽo faraho zwinzhi, ḽo faraho nḓivho, ḽo faraho vhuṱali. Ndi khou livhuwa. Khezwo khezwo ndi dzhie tshinoni tshifhinga eh, ndi livhuwe eh, mushumisani eh, Mashudu wa zwa mitambo ndi livhuwe eh, vha muhashi wanga Thendeleki eh, Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika ḽo swika Ḽavhuṱanu eh, ndi dovhe hafhu ndi livhuwe na Thavha ye ya tenda uri i ḓo ralo u piḓumuwa ya kunguluwa ya ralo u tou ḓa eh, kha vho riṋe ndi tshi khou zwi livhuwa badi hezwinoni zwithu zwoṱhe ndi dovhe hafhu ndi livhuwe na vhathetshelesi vhanga vhoṱhe vhathetshelesi vha mvelele na maitele vhashu vhane ra ni funesa ri tshi khou ri khou livhuwa u ḓa ha vheiwe hafha na dzula na riṋe u bva nga iri ya vhurathi u vhuya u swika zwino u tshi nga dovha hafhu wa ri ngavhe ṅwali Ramaanḓaoṱhe ene ṅwali mutimbuka vhathu muḓala hoṱhe Raluvhimba gole ngavhe a tshi ni farisa na khou vhunoni vhusiku a ni farise na kha anoni mafhelo a vhege a ni linde a ni tsireledze a ni sedze tshifhaṱuwo tshawe tsho tsha ndi ri zwavhuḓi na zwivhuya kha zwi ḓo ni tevhela maḓuvha oṱhe a matshilo a vheiwe. Ri songo hangwa matshelo ri tshi khou mugivhela, ri tshi khou ḓuvha ḽa vho riṋe ḽi tshi thoma ngei ri na kha thabelo ya matsheloni u bva nga awara ya vhusumbe u swikela nga awara ya vhumalo. Zwezwi i tshi ri awara ya vhu ya u thoma na hafu ri tshi ḓo vha ri khou ralo u dzhena kha mafhungo a vintage inspiration, ri na Mesh Mashudu Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika na vhashumisani vhavho nga u to ralo. Ndi tshi khou ri vhathu a ri vha na vhusiku havhuḓi, a ri yo vhaḽa vhane na kha ḓi ralo thiri zwino vho yo fhela January vhathu ni khou dzhaiva no vha no zwi ṱuvha ngori no vha no ḓi tshaya vho ngo ngo nga nga iyo January. Ni ḓi fare mani, ni ḓi ṱhogomele, vhane vha vha magondoni a ri reile zwavhuḓi, a ri reile zwavhuḓi. Ri tshi ḓo dovha hafhu ra ṱangana kha mvelele na maitele nga Ḽavhuṱanu ḽa vhege heneyi ine ra khou ḓo i sumbuluwa husi kale. U bva kha riṋe ri khou ri ndaa, ri songo hangwa mvelele na maitele, muthu a si tshiṱangadzime, ṅwana wa muṅwe ṅwana wau, mubebi wa muṅwe mubebi wau, muthu ndi muthu nga vhaṅwe vhathu. Ndaa.